mah KG pawl kha grade 1 an phan, 18 ah grade 2 an phan, atu 19 ah hin grade 3 an phan lai, 20 ah grade 4 an phan lai, 21 ah grade 5 tin duhsa tein a kal lengmang mi a si. Cucaah curriculum chung an khumh kha 2016 a si caah khi hmailei duhsa te kum hra a si ahcun level 10 tiang, cun level 12 tiang kha an cawng ko lai. Cucu planning a um i Khrihfa vei ah cozah zong nih, government zong nih an curriculum chungah an kan khumhpiak mi thil a si cang i India ahcun hika cun Lawngtlai ahcun grade 8 tiang hrawnghrang, tangriat tiang hrawnghrang kha an cawng cang ti kha kan theih i kan i lawm ngaingai i kan nih Kawlram ahcun kan no tuk rih, kum 2000 le kum 16 lawng in a thawk rih caah direct in level 1 to 12 tiang kha cawn kha a herh mi a si lo, duhsah tein a kal a hau ti kha cozah nih an timi kha a si. An i hnawh lo kan ti lai cu, duhsah tein ti. Tu hi tukum hi grade 3 an phan le hmai kum hi grade 4 ti khan an phan le. Sihmanhsehlaw kanmah CACC nih cun textbook kong ah cun ready kan si, kan tuah dih cang. Sunday school textbook kong zong ah ready kan si, Laica textbook kong zong ah hin ready kan si. Australia zong ah kanmah tuahmi Laica kha an cawng ko. Sihmanhsehlaw a hran ngaingai khi a si. Edit vun tuah ṭhan i update vun tuah ṭhan i cawn ning kha a kal ning kha a si ti kha vun langhter ka duh. Chim ta la. Ve lo, atu in van chimmi kong kha a chuak te la ka timi ka si, keimah zong kha ka ve lo nawn le. A umtu ning cu Lai holh timi ah khan Falam, Halkha, Bawm, Pang zong an i tel dih. Na i awka e saya bawi a van timi kha Hakha speakers deuh pawl kha van si. Le atu ah kan i timhmi kha makha data an kan pekmi kha a lawmawm tuk kha ka speakers data si. Le Lai holh kan timi kha Bawm Bawm lei kap zong nih khan atu i kan hmanmi kha an holh dih tikah khan Falam lei zong nih an theih khawh dih tikah khan Halkha cu capital city si ko tikah khan duhsah tein melting pot bantukin rian a ṭuan lai i duhsah tein aa fonh dih te hna la. Kan holh hi aa hlat lo tuk cu, 90%, 85%, 80% to 90% aa khat hna le mah kha duhsah tein aa fonh lai i common language timi kha a chuak te lai. Mah cucu awka hin ICLS President le Reverend Dr. L.H. Lalpek Hlu nih Formation of Common Lai Language timi kong ah khan ṭha tein an van kan paper van kan present piak te la. Kha kong khan cun lungrethei tuk in um hna hlah usih. Cun awkai saya bawi paper kha editing kan tuah ṭhan lai, book form in kan chuah tikah khan speakers kha mah kha lawng kha Lai holh ti cun speakers kha mah kha lawng kan si lo i duhsah te khan amalgamation hong um lai i holh timi kha static si lo, organic a si. Culture timi zong organic a si. A hlan kan pupa Lai holh kha le atu kan holh hi a khat deuh ti lo, a degree kha a dang thluahmah. Cu tikah cun kan chunmang hi a tlamtling te ko la ti kha ka van chim ta duh ka lawm. For better understanding. Vei ah Kawlram lei thil sining tlawmpacik te vun chim tak ka duhmi si. Chin Baptist Convention timi ah hin Kanpalet in Paletwa in khi chaklei tiang ai tel dih tikah kan nu le kan pu le kan pa pawl nih hin Falam le Hakha cu kan i auh tikah hin Lai tiah ai au ko. Asinain Siabawi Tawng i a chim bantuk khan holh kong ah hin cun khah tiah nanmah le a bikin Tidim, Falam, Hakha hi nanmah le Bible tein i lehnak ti kha an rak ngei cio i Tidim lei nih Zomi Christian Literature Society an ngei, Falam nih Falam Christian Literature tiah an ti i Hakha holh ai hrawm khomi nih Chin Christian Literature tiah CCLS ti a si i cu CCLS cu atu ah CACC tiah a min thlen khi a si. Cun atu ah hika ah nan kan auhnak chan hi kan nih lei i kan theih ning a si ahcun David Van Bik nih Bible a rak leh lio Lai Bible thiang in bracket Hakha a ti cu. Cucaah Hakha speaking deuh, Hakha holh ai hrawm khomi deuh i tonnak a si rua tiah tutan hi kan ruah. Cucaah cun Sabawi Thawng zong nih cu lungput cun a si lai. Cun Lai or Chin a terminology zong kha i al si ko. Tahchunhnak ah Mizo pa zong khi kan sinah a ra hnga i kannih nih cun Laimi pakhat a ra tiah Lai holh in kan i chawnh ahcun Chin version kan ti ko cu. Sihmanhsehlaw Kawl in English in si cun Chin kan ti ko cu. Cuti tu kha usage khi a va si i kha zawn te kha khi kan i theihthiam piak ah khin a ṭha lai tiah ka ruah. Cun hmailei ah kan i ralrin ding pakhat te cu Lai Autonomous District Council hi nan kan ngeih piak i a ṭha tuk. Asinain kha khan Falam kha kan telh hna lai tiah holh ai dangmi kha kan i lo pa ko tiah khi common language dang nan i tinh si cun nan rung kuai lai. Zeicahtiah different Bibles, different hymn books, different grammar tiin a kal cangmi si strong ngai in a zeiti ti hmanh in ai fon kho ti lo dingmi khi si. Khakha cu communist pawl i an vancung khua khi a lo lai. Practical a ciah lomi it is not feasible. Khakha kan ruah kan ralrin pah hau lai tiah chim ka duh. Naite ah Hakha kan va kai le Laiholh kongkau ah kan ruah ning ah hin oral and literature hi kan fonh tawn le ṭha tein ngai u. Oral literature ai lo lo. Oral ahcun meeting kan va kainak ah khan cun Mara lei zong an ra, Falam mi zong an ra ko nain oral ahcun kan common language hi kan hman khawhmi cu Hakha Thantlang holh hi si ti kha bia an kan khiahpiaknak a si. Cucaah cun literature kan tawng rih lo le oral kha kan tong le a literature lei ah khan cun black and white i chiah ding a si caah kan mithiam pawl nih linguistic pawl nih hi cu khua an khan lai i zeidah khuahmun ah kan hman khawh lai ti kha kan biakhiahnak a si. Meeting a kal lomi nih question nan hal kha a ṭha ngai. Kha hnu ah khan cun fiang tein Lai holh ah hin oral and literature a dang in a um ti kha fiang u. Atu cu a hnu bik si lai i a dang zong kha um rih tikah khan mu zaangfahnak ten tlawmpal lawng kha culo ahcun a caan kha tam tuk a dih cang i. Hika hin chim ko la aw. Ka hin chim ko la. Mara pawl nih hin holh phun sarih an nei le holh khat hi Serkor holh hi Mirang pa nih a rak ṭialmi holh hi phung chim lei ah hin cun hmang ko ning an ti le catial zong ah mah cu cun hman. Hi ti khualak i an in chawh i an i chawnh ah hin cun in holh phun kip khan in anmah Mara holh khan an i chawn. Cu bantuk cun in kannih zong Bawm holh zong he tahchun ning ah Aizawl ah kan tlawng le Fanai pawi an ti. Zahau pawi an ti. Khuafo pawi an kan ti. Chaklei mi an hong le pawi an ti. Thlanglei mi an hong le pawi an ti. Kan dihlak in pawi kan si cio ko cu. Lai kan si cio ko cu. Kan dihlak in Lai kan si cio ko, pawi kan si cio ko. Cucu atu kan chim lengmang zong ah hin keimah ka lungthin i um ahcun hin Zahau lei holh zong khi Lai holh a si lo maw zei? Cun kan kan nih hi lungtian khua kan si le dawn khua chuak holh khi kan holh si. Kan holh zong hi Lai holh si lo maw zei ti kha an kan ban maw zei? Tu hi ka thin har ngai. Lai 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 tang Lai ah hin an kan ban maw zei ti hi ka thin har ngai. Kanmah lungtian kan bawi a huai ngaimi a ṭhawng ngaimi a khuami kan kan si le mah cu vang cun in kan dihlak hin Lai kan si ko. Kan i chon le hiti zeimaw kan chim benuam kan chim ahcun zei holh zong kan chim pah ko la. Khuafo holh zong kan chim la, Bawm holh zong kan chim la, Zahau holh zong in Ṭuang zong khen ni nih suat an ti. Kan hngalh ko. Kan i hngalh thiam ko. Holh phun khat Lai cio cio kan si le sihmanhsehlaw thil a biatak te kan va chimnak cu pin ah cun in Holh ah hin in hla holh a um. Hla holh. Bazar language an timi holh khi lo lam kal holh ka hei ti le kei nih cun lo lam kan kal pah i kan holh mai mai mi khi si le cun biatak kan chimnak holh a um. Mah cu caah cun Halkha holh hi a rak ṭha ngai. I fainak ah cun in mi thin har seh ti hei chimnak ah cun in a ṭhenkhat holh khi ṭha ngai cu aw. Cun khi vuangtu pawl holh zong khi Lai holh phunphun khat khi si ve i zolei ah khin in um le kan dihlak hin in hngalthiam hi anga a her ngai in ka hngal le kan bawi le nih miphun kip kha sal an tlaih le an inn chung in um tawn hnu an ten fale an rak len an ngan hnu ah cun in cinza an si ko farm cu nan si ko sal hman va si selaw cu bantuk cun in kan dihlak hin Laimi kan si ko. Laimi kan si hi i hngalh law i hngal thiam ning law ti kha ka duh le kan ni khua fo nih buh kan ti le rawl kan ti le bawm pawl nih buh an ti le chaklei mi nih re an ti le a dihlak in Lai kan si ko. Mah kha i ka chim duh ve hrimhrim si. Ka lawm. Ah, ka lawm. Kha atu cu vai ah a caan zong kha pakhat le cheu si cang i atu pahnih bak um rih i tlawmpal cio te lawng khan chim ding si lai i atu pakhat le cheu si cang i anmah pahnih cungah khan paper pahnih cungah khan nan siaherhmi te kha tawi tein chim u law mah te kha zaangfah kan nawl hna. Pacuau hnan um, Sailo hnan um. Aw, silo, pang silo, bawm. Bawm ah an um. Phun dangdang zong an um. Khakha a dik maw? Bangladesh bawm ah kha bantuk Mar phun kan timi Mizo phun taktak kha an um ve maw timi kha. An um lo a si ahcun India bawm hei ti ko ning law Khuamawi, Hmunlai, Hmunnuam, Mualbu, Zawlpui mah hna khuali ah hin kha bantuk miphun ummi kha zeithlah sullam timi te kha i leh kha a hreom a si cun hong ka let lo ko la a hreom lem lo ahcun theih ka duhmi si. Saza Lai Cung nih a van halmi pakhat LEKBK nih khan Lai literature Malai ca kha nan kalpi ve maw timi ah khan kan hotu le hin um rua lo dah ka ti le ka van zoh tik hna. Kan kalpi lo ti kha a fawinak in chim ding si ko. Khakha cu. Tukum kan budget zongah Lai Bible ca khan thong sawm nga lawng a um. A dang zeihmanh a um lo. Makhate kha sisela. Cun bawm timi kha keimah ka theih mi ah khan Falam zong ai tel ṭhiamṭhiam ko lai. Lai kha Lai lu nih kan hong chuah i a dang i kan rak kal tik ah khan Lai Hakha, Lai Falam, Lai Matu, Lai Senthang, Lai Bawm ti khan kan chuak. Cucu Bawm miphun hi Bawm ti kha Bawm khua tiphul pawng ah khin a um tu khin. Ma cu Bawm khua rop an ti. Le khakha Lai a si ko mi kha a kal lengmang tikah cun Bawm ti kha thlanglei ahcun vai recognize tuk khan a rak um caah khan a si ko. Lai Hakha, Lai Falam ti bantuk khan a kal a si. Ma cucu Tiphul khua, Tiphul khua ah khin tu ah khin Bawm rop, Bawm khuarop timi kha hmuh khawh in a um. Cucu asile an chim lengmang mi kha anmah a hruaitu cem kha Lian Kung ti kha cu an chim lengmang kho le ma kha kha cu. Cu tikah cun macu i a kalmi an phun an chim tam cemmi ahcun Bawitlung, Cinzah, Hlawnching, Hlawnceu, Aineh, Khenglawt, Khawlhring, Leihang, Leitak, Palang, Tlangchan, Vandir, Thangtu ti bantuk kha an si hna si. Cucaah cun Lai bak kha an si ko. Khakha catialmi lo ah khan ka van lak mi si le nan chim te ṭung lai le ka ti le tuzing ah ka van lak le Chinland before and after embracing Christianity ti Paul Thang Ṭha i a ṭialmi ah hin hi ka hi Professor Chuanomi a van hal tawnmi kha cu hal rih ding si lo. Hi ka i Reverend Dr. Henry a chimmi ah khan kan lung um rih seh. Zeicahdah LEKBK zong nih Falam Baptist Association hi ṭuanpi dingah kan ti khawh rih lo timi a ummi a si a chungah rih in. Cucaah cun hika hin fiang tein ai ṭial ko le asinain khakha cu ka chim ti lai lo kha vial khan si selaw. Kai lawm. Ka Bawm kan rak pemnak hi a sau rih lo. 1965 khan 64 le 65 khan group khat an rak pem so. Kha hlan mi kha cu kan chim lai lo. Uiphum tlang dung mi kha cu an um cia si ko si lo. An ratnak kha British lan an ra mi si. Le hika an rak phan hnu ah khan na chimmi khi cu a man ngaimi si. Ka lungthin a khoih ngaimi. Kan nau le kan u le nau pawl hna hi an rak phan tikah hin Lusei ram ti tikah hin Lusei phun hi kan i vuah a si ahcun kan kan tlum kho lai maw kan i tlem kho deuh lai maw tinak an ruah zong a si kho men ka ti. Aw um ṭung lo. An si ṭhimṭhim lo ka ka. Kan ram ah an umnak ahcun phundang phundang si. Ka sim ti lai lo. Phundang si ka sim ka duh lo maw. Bungtlang ah zong hin ka van chim na le an ka hua tuk. Bungtlang khua ka umpi na le ka van chim na le ka hua tuk mi si. A si lo pipi kha an si tir le si hlah na phun cu khakha a si ko nain zeicahdah mi phun nai bawm ṭung na pu phun na pu kha van chim law na pu nai khat maw ka ti a kan pu si ve ko cu ti na pu cu khuazei dah um na pu thihnak ka thei ko cu ka ti ka ti a ka hua tuk curuang cu hi cu chim lo ṭha ko mi tampi nih khan lawn ceu ai timi zong an um a hram thok in lawn ceu a si maw si lo zong kha kan nih cu kan theih ko cun zahau ai timi zong an um zahau si le si lo zong kan theih ko an pu kha a si lo mi pi kha kan pu an ti cu bantuk zong an um curuang cu himi bia hi cu ka chim ti lai lo mu rak ka chim ti la u kai lo. Pi moderator ka lawm biachimnak caan pek le ka chim la lo ka ti ka sum peng ko nain nan nan seh nan seh le nan seh sop dih vir viar le tawi te bang ka chim rih la. Cathiam kan neih cang hna le nu chan pa cang a cang chan a cang ding in kan ram le kan miphun ah mah ka khan i hngat ko hna usih law Halkha holh hi a zi kan zut lengmang kan dawi ahcun in umbrella i an hmanmi Chin timi chungmi nih hin Halkha holh aa hrolh dih. Nan hngalh ko cu teh, kan hngalh tawk cio ah. Khati si caah khan holh hringsortu Halkha holh hi a si. Zahan ah khan in ka lei hin zawltling ngan bawm tuan bia tawi tein chim le atu ah khin Southern Northern Chin Northern Chin ah khin in zawltling le ngan bawm tuanbia hi a fim nan can ve ko. Khakha kan kal um tu ning si. Kan nih ka hrawng mi nih uichur tuanbia kan ti le khi ka cheukhat nih cun tenglam an ti ve hoi ko. Khati khan kan kal amah nation tling i kan i siam lai ahcun clan tampi kan um ve le race tampi kan um ve kha hau hrimhrim mi si. Cu si caah cun in el hnialnak tam tuk loin a surlu tlaihnak ding le sur zong cu zeimaw tluk in a kau le a hri pakhat te an dawh bantukin kan ram le kan miphun hi a zeitin thla a hri kan siar zeitin thla kan dawh la a zei thla vawlei cungah hin in a hmual a fak cem la le a zei thla a dot tu a si la ti kha thehrang hna usih law Cucu nu can pa can a cangmi ṭhangthar nih nan hngalh ko la ti kha zum ko hna seh ṭhan ka hngalh le cu vi cu si ka lawm ngai. Lalvan Tling paper paper ah khan hal duhmi ka nei ve le hi ka hin page number 3 ah khan mithi kongkau ah khan ruak hngahsa thlanco bu ti kha van lang le cun thlan thlan kan neimi kha a van ṭial le mahi ahhin a thlan hi kan vang kan hngal vek lo le sangau lei mi tichak lei ahcun thlan kan bawi thlan hna kha cu thlanpi kan ti le lung i tuahmi si lung i kan tuahmi si tawn le cucu hika hin thla hi thlan ah hin thlanpi kha ai tel ve maw nan nei ve maw nei ve lo ti kha ka van hal duhmi si kai lawm. Tlangpi kan nei maw? A tlang. Thlan maw? Eh. Thlanpi kan nei. Thlanvar kan ngei. Atu hlan ah kan traditional taktak cu thlan kan van cawh hin dawngkua si. Bawi nih nauta nih hin dawng sarih dawngruk tlawm bik ah cumi bantuk cun a var zong hi a thuk ko. A thlanpi tiat kha kan var. Kha bantuk kha thlan kan ngeimi si. Tu cun khami a si ti lo le ram nih a tin lo caah khan a thlanpi lawnglawng kha kan ti kuang in kan vui kha a si. Hika a van chim duhmi kha cu group nih kan ummi kha kan i fonh tikah kan zapi in thlan hmun kan nei cang. Atu lan ah kan nih sun thla pawl nih khan thlan hmun kan nei ti lo. Khi Laitlang an nei ve maw ka thei ti lo tu hlan ah. Thlan hmun kan nei lo nak cu kan thih a si ahcun kan pi le kan pu kan nu le kan pa te hna cu chawnh olnak ah kan ti rawl pek olnak kan ti. Cucaah kan kan pi le kan pu hna nih tualmai inn thlang zong si lo thlanglei si lo tualmai a si an vuinak. Sihmanhsehlaw panghoi timi hna nih cun thlan inn an nei. Thlan inn ṭha tein nei daivau ah thlan inn an nei le thlan inn ah khan ei ding tena din ding tena kha an chiah tawn. Kha kha si kan i dangnak cu. Ruangah cun tu cu khami kha kan cing ti lo, kan zapi in kan i bawm dih le bawm kan sinak kha khan ah kan tuahmi si. Kan zapi nih cikhat kongkhat zatkhat lawnglawng kha kan mang ti kha ka sim duh. Cun hi report ka pekmi hi ka hawipa nih a van ṭialmi a lungthin tein a ṭial vemi si caah ka va tlung lai le keimah nih ka bawmh lai le ṭha tein kan ṭial lai le kan rak kuat ṭhan lai ti kha kan chim duh hna. A si ahcun atu cu kan caan zong dih cang, refreshment caan zong a dih cang i hmailei tlawmpal ahcun kan zoh ṭhan lai cu. I atu i an relmi hi kan zoh dih ahcun a biapi bikmi cu kan kan Lai holh le kan culture le kan phungdim pawl hi mino pawl nih hin an thei set ti lo, duhsah in a dih thluahmah timi hi kanmah upa pawl nih kan phan ciomi kha si tikah khan makha zeitindah mah hi a tlau lonak dingin zeitindah kan tuah lai, hmailei ah ṭhanchonak ding kan Lai holh te hna hmun ding mah nakin a ṭhancho ding kha zeitindah kan tuah lai timi lam kha zeitindah kan kawl lai timi zong kha ruah chih i hmailei kan i ton tik zongah khan ruahnak ṭhaṭha i pe cio u si law timi kha chim ka duh i si. I nan zaten cungah kan i lawm i a dang second section cu upa pawl nih nan rak zoh lai cu kan i lawm. I tuzan lei i chim dingmi presenter pakhat Dr. Duh Kam le Dr. L.H. Lalpek Khua Khul Khaula cu a chim kho lai lo, thaizing ah a caan kar ka thawn piak u a ti ma kha si ko lo mei? Edit ding si ko. Oh, caan kan thok la. Caan kan thok lai. Ra u, thlak thlacamnak ka ngei lai. Ahohmanh kan in ngang hna la lo. Pathian sinah thlacamnak kan ngei lai. Bawipa, nihin second session tiangin harnak le buainak um loin nangmah nih na kan hruai i kan caan vialte hi nangmah nih kan zohkhenh piak ko law nangmah lianhngannak Laimi nih vulei cung i kan phuan khawh ve nakhnga kan paper vialte zong hi thluak hang kan chuahpiak ko tiah kan Bawi Jesuh Khrih min in kan in hal kan Pa Pathian. Kan caan kan thok colh lai i announcement ka von tuah rih lai i first session kha kan dih cang le. Hihi announcement pakhat chim kan duhmi cu duhkam paper rel ding khan eh okay it is good. You can sit here. Hika hin hi paper present ding pawl kha tikhan atu ah technical session pahnihnak ah moderator dingin Lianri Lianari Lian Hlawng na ṭhutnak ah ra cang. Tikhan caan thawknak zong nangmah nih na hman colh lai. Na kut ah caan ka pek cang. Pu Chairman ka lawm. Request a um deuh le Lai seminar si le ziah Mirang holh lawng te nan hman ti kha si ṭhan le Lai cu international platform hna kan phan la Lai Mirang holh hna kan thiam maw kan ti le Mirang holh kan thiam maw thiam lo kan hman mi kha an rak kan break khoi ṭhan le room khat ah cun a tam mi mi a phunphun mi kan um ruangah khan English kan hman ah khan a ṭhen a rak thei thu lomi kan um la Lai holh kan hman zongah a thei thu a thei thlu lomi kha kan um la. Cu ruangah cun maha mix kha um a ngai la ti kha i theithiam u si law a tam zawk pi a tam zawk mi kan theihthiam khawhnak hnga ding khan a tam chungin Lai holh kha hman kan tim la timi kha ka van reinforce si chairman thangin direct order ka hmuh le. Tuzan lei caan i paper hi a ṭha ngaingaimi si le zinglei ah khan geography in Lai holh Lai miphun nih khoika ah hin thla kan holh le zei bantuk in thla kan holh kha a hram ai thok dan zeitin thla a um tu ning ti kha a si le tuzan lei i zanlei chun hnu i kan cawn mi ding ah cun zeitin thla ram leng lei ah kan holh kha mi ram ah zeitin thla cawn khawh si mi ram ah Lai Lai miphun a chuakmi nih khan zeitin thla Lai holh kha a damnak hnga dingah Lai holh a tlau lo hnga dingah e kan tu le fa nih kan cawn zel khawhnak hnga dingin zeitin thla Lai holh hrangah khan rian an rak ṭuan zeitin thla Lai holh kha institution ah injection a um maw zeitin thla an tuah dan timi kha kan cawng ṭhan hna la. The first paper presentation would be from Lian Din Hmung, and this would be about how the Chin, as well as Lai in Australia, are able to learn their own language at the government school, which is quite interesting because we haven't seen so far, even in our very own country, having our own language in a university level is not possible yet. However, in Australia, they somehow are penetrate to the government. It could be the strong governance that allow them to be able to exercise and to be able to learn it. Or I think to me, it would be partly such a great effort that the Lai, the Chin people who migrate to Australia, might have spent so much effort in order for them to learn their own language up to university. So this paper will be read by Pu K. Shekung. He is a former associate professor at Lawngtlai College in the Department of History. Without further ado, I would like to call on stage Pu Shekung. Kan moderator nungak Mangil kai lawm. Thil dang ti hlan ah English a duh zawkmi le Laiholh a duh zawkmi hngalh kan duh hna. Laiholh in ti ko kan thiam kan theih ko timi paoh zaangfahnak ban van thlir tuah. Oh. Mar holh ka ti lo English a si. Mirang holh timi ka ka kai palh deuh zong si men la English le Lai. Oh, a si ahcun Lai holh i chim a ngai. Mar holh cu kan hmang hrimhrim lai lo. English cu a herh ahcun ka cawh pah ko lai. Ka thiam ve tho ruangah English zong ka hman mei te ko chel ahcun mu. Kha Pu Lian Ding Hmung hi amah a ra lo. Anain amah kongkau tawite hngalh a herh ka timi van introduce ka duhmi cu amah hi BSc Dagon University Myanmar in a awng. Cu hnu ah BA Communications le International Studies kha Monash University ah cun Master in International Relations from University of Melbourne, Australia in a dihmi a si. Australia i Laica Laiholh cawnnak kongkau ah hin thazaang a chuahtu a hramthawktu pakhat a si. Cu hnu ah a hawile nih an bawmh i tang 12 tiang Australia i Laica cawnnak a kan hmuhpiaktu Pathian i anointing a tuahmi kha a si. Hi pa hi upat kan pek zong a ṭha in ka hngalh le cun Australia Chin community ah khan president zong caan saupi a ṭuanmi a si. Cu hlei ah editor Chin magazines le journal ah editor a si tawn le chokhlei fingrei deirel timi hna khan editor a rak si le atu zong hi fingrei journal cu amah zohkhenhnak tangah um. Kan topic si Condition of Chin Hakha Language and Literature in Australia ti si le zei ruangah thla Lai nan ti lo zei ruangah thla macu makhan nan ti lo ti hlah u a tial ning cu The Condition of Chin Hakha ti kha Australia an rak recognize mi a si le khakha a si ko. Kan cawn dingmi cu Laiholh ṭhiamṭhiam kha si. A min an rak bunh dan cozah i travan a peknak kha cu Chin Hakha language ti kha a si ko. Hi paper i kan cawn dingmi ah hin Laiholh Australia i cawn a sining, Australia ram geography le an education system hna, Australia cozah i a kalpi ning, cun zeitindah Laica Laiholh cu ruahlopi in Australia ah cawn ding a rak cawn ding in cozah nih a rak cohlan timi le zeitindah Laimi nih cozah sinah contact an tuah i vawleicung ram nuam ram ṭhami Mirang umnak ah Laica cu cawn khawh a rak si timi kha kum hra leng a liam cangmi thil kan hin ni i kan cawn dingmi a si. Cun Mirang ca an cawn Laica an cawn tikah khan Mirang ram a si ṭung le nu le pa siangngakchia zong nih zei bantuk harnak le challenge thla an ton ve timi zong kha kan zoh ṭhan lai. Victorian State cozah tangmi Department of Education and Training nih Victorian School of Languages VSL cu Laiholh Laica cawn khawhnak nawl cu 2010 ah khan Laimi a rak pek hna. Hihi tangkhat in tanghra tiang a si. Cozah nih Laiholh cu accreditation a pek i Victorian Certificate of Education VCE nih accreditation hi a rak pek. Cu hnu cun 2013 thawk in Australia i Laimi nih tang 11 in 12 class pahnih kha ai chap. Khakha Australia i Laimi nih tang 11 in 12 tiang VCE subject pakhat ah Laiholh cu cawn a rak si cang. Vawlei pumpuluk ah tang 12 tiang cawnnak a ngah hmasa bik cu Australia Laimi an si. Kawlram lei ah Myanmar Chin Hills ah tang hnih tiang tu an cawn ti kan theih. India ram ah tang riat tiang cu kan cawn. LADC tangah tang riat tiang textbook a um, syllabus curriculum a um dih an cawn. An nain Laiholh kan thiam hlei lo. Cu cu si. A cawn cu an cawn ko. Cabu zong cu dawh ngai in a um ko. Mi lungthin ah Laiholh cawnnak duh taktak nak kha um lo le a pass zong an pass ko la, Vaimi zong an pass ko, Kala zong, Mirang zong aho paoh an pass ko, anain Laiholh hi khualak ah leng cuang lo. Hei kan lungfim awk si. Australia cun a thiammi nih khan an thlau tuk sual la, hi hnu ah ti bia le anmah education hrimhrim ah a tar university an kainak ding i mark tampi an hmuh khawhnak ding ah khan Australia cozah ah tang 12 cawnnak tiang kan ngei. Chin Hills lei zoh usilaw 1962 hlan ah khan cun tangli tiang cawn a rak si. Cu zong cu cozah a ṭha ngai kan timi zong khan tangli tiang lawng a rak si. A naksang a um lo. Anain cu hnu ah Niwin ralkap bawipa kha cozahnak a von lak khan Laiholh cawnnak a phih dih. Kawlca lawng te si cang. Cu 2016 ah masi cu ai thok ti kha kan ngaih le kum 50 60 hnu ah Chin Hills ah Laica ai thok ṭhan tinak si. Cu hlan deuh ahcun Australia cun ai thok. Kum 50 leng mah holh sianginn i cawng ti lomi Laica ah chan ai von i thleng. Hihi a ṭha tuk. Caan saupi thil caan saupi thil hi hi thil hi rak hal Australia cozah sinah a si i thazaang tampi chuah a si. Atu a phi atu ahcun a phi chuah a si cang. Laiholh VCE subject i lak a si hnu hin Lai siangngakchia caah university luhnak i rank an pekmi Australian Tertiary Admission Rank ATAR ah an phitnak ah khan hi Laica introduce mi nih hin hmual tampi a ngei, advantage tam tuk a um ti kha hngalh ding si. Mi ca lawng in mi holh lawng khan phit hna sehlaw Australia i Laimi ummi kha kha bantuk university luhnak ah khan tampi nih an ngah lai lo. Laica introduce a si hnu ahcun kum chiar topar hna an um tawn kha kha a ṭha tuk. Australia kongkau hi tampi ka chim lai lo, nanmah nih caan nan ngeih ko. Anain Australia hin state paruk le territory pahnih a um. Cu lakah cun Victoria State hi minung a tam cem dottu second largest population a si. Anak i a nganmi cu New South Wales kha a si le Victoria State hi a pahnihnak a si. Hi section ah hin kha cozah i mipem a cohlan dan hna, an ram population hna, cozah i ukning le thil dang tete kha tampi ai ṭial le khakha cu nanmah nih rak rel te ko u. Minung estimated Chin population in Australia timi ah hin kha Australia cu an cozah hi a mak ngai. Vun ngo mirang lo cu midang hrangah luh a ngah lo timi kha cozah nih ṭha tein regulation a rak tuah. Cu ruangah cun an lut kho lo. Anain tlai ko hnu ah ah hihi cu a ṭha lai lo phih si ko cang seh. Minak zong mi eng zong mi zei paoh kha Australia ram ah an lut kho ko lai tiin 1973 ah khan a rak ti. Cu ṭang cun vawlei kip ṭang in Australia mi an lut le kan nih Laimi hi cu 2004 hrawng ṭang hin a tam bik mi an lut. Refugee khan tampi kha an lut. Cu 2004 hrawng ah an lut ko mi kha Laiholh cawnnak kha tuan te an hmu timi zong kha kan theih a ṭha. 2019 atu kum ah hin minung 10,000 Laimi an um cang. Hi record hi anmah Australia i biaknak bu church record a si. 10,000 singkhat a ṭha tuk. A dihlak khalak ah khan a tam bikmi 7,000 hrawng kha Melbourne ah an um. Melbourne hi an khuapi a ngan ngaimi hmanhsehlaw cozah center cu a si lo deuh zawk le capital cu a si lo nain an khuapi ngan cem a si. Hika ah hin Laimi 7,000 hrawng an um. Melbourne ah kal usilaw va kan thla top selaw Laimi cu kan hmuh ṭheo la ti kha ka ruahnak si. An tam ve cang. In Australian Chin Community ACC nih a funtom hna i biaknak lei zongah Chin Christian Council in Australia CCCA tangah an i funtom. Zahan i Reverend Dr. Dennis Sumong zong kha CCCA i a ṭuanmi an bawipa a si khah. Atu cu Development and History of Chin Hakha Language Learning in Australia zeitin thla Lai ca kha an cawn ning timi tawite in kan zoh ṭhan lai. Laimi nih Australia an phanh tikah Lai holh le Laimi rothil a mirang cun heritage timi kha an cawn i an duh i an promote khawh awkah khan cu bantuk cun tuah ve sisehlaw ti kha nu le pa i an duh ning a si. Mirang ram an um cang ahcun ngakchia a chuakmi kha environment kha Mirang holh dih a si caah 79% kha Mirang holh a si caah khan Lai ca cawnnak an tuah lo ahcun Mirang ca lawng te kha si la. Lai ca an philh la, Lai holh an philh la, Lai culture, custom, tradition, usage zeipaoh an philh la ti ruangah khan Lai holh le Lai thil tinak kha um ve seh ti kha saduh an thahmi a si. An chunmang a rak si tawn. Le a hnu pi ah khin e mipem mivak zong nih Mirang holh lawng si lo anmah holh te khan Victorian School of Languages tangah cun Laica zong miphun dang ca zong cawn khawh a si ve timi te kha an rak hngalh. Cu cangka cun Australia ummi kan upat ngaimi hna nih education i nawl a ngeitu an fuhpanh hna i zeitindah Laica introduce a si la timi kha lam an kawl. Caan sau tuk a dih hlan ah a rauh hlan ah 2009 khan Laiholh cu vawleicung midang miphun dang holh zaka an onh bangin Victorian School of Languages ah cawn ve khawh a si cang ti a si. Cu reru Laimi kan vanṭhat cu kan Pathian a ṭha tuk. Hallelujah pek ka duh ko. Zeicah tiah cun kanmah kan ram India ram zong i phi kan chuah khawh lomi kha Mirang ram ah rilipi nah khan Laiholh kha cawnter a si. ACC Australian Chin Community Eastern Melbourne te a si. Eastern Melbourne lei Australia umdan cu kha a map kha nan lung in tuak ula Tasmania hna le bang kha cu island va si daih le tikhan minung tampi kha cu Melbourne lei mi kha an si. Cu hna lungthin ah cun Laiholh introduce a herh ko. An tinak kha a ruang pathum a um. There are three reasons why to introduce Lai language in Australia. Three main reasons. A pakhatnak ah Laiholh cawn a si ahcun anmah holh ngakchia i ṭha te i an cawn ahcun Laiholh an philh lai lo. An cawn lo ahcun an environment nih khan Mirang holh lawng a si ruangah khan Laiholh an hngal lai lo. Cu ruangah cun an philh lo nakhnga Laiholh cawn kha an duh. Cu lawng si loin an lungthin ah Lai thil rosung zeipaoh kha holh an blood i injection an tuah ahcun Lai thil dang tampi zong kha an philh la lo ti kha nu le pa ruahnak a si. Hi hi a ṭha. Lai kor kai hruk lai ka si ko. Economic ah stability ka nei, economic ah ka rum, chawva ka ngah lai ka si ko. Ti lawng hi a si lo, hi kan hngalh a ngai. Australian kan u kan nu kan pa nih cun Laiholh an thiam lo hrimhrim ahcun thil dang zong an tlau lai. Holh hi a phunpi bik a si ti kha a si. Von chap advantage ka lak ve duhmi cu vawlei cungah mirum bik zong si ko i si law Pathian nih an kan pekmi Satan pekmi si lo ti kha siapa nih siaci Dr. Henry Siangkung nih Pathian an kan pekmi kanmah holh zong kan thiam ṭung lo ahcun vawlei ah mirum bik si zong kei cu ka duh lo. Zeihmanh ka duh lo. Mah holh hmenh kan thiam ṭung lo, ningzahnak caan zong kan hngalh ṭung lo ahcun dam man zong hi a um hme maw ka ti. Pakhat MLA a si lio ah bantuk literature seminar ah hin chief guest kan sawmmi Pu Si Ramhlun nih a ka chimhmi cu vawleicung ram tampi foreign ka kal dih. MLA zong ka si. Cozah zong ah a ngan tukmi Principal Chief Conservator of Forest in pension ka la. Chaw le va zong a zatawk khin cun ka hei neih ve. Anain vawlei ramdang kan kal zongah Mizoram i kan um zongah ka lung a tling lomi le ka ning a zakmi le hrawm ka timi kai nomh lonak cu Laiholh ka thiam lomi hi si ti. Anih cu a tar cang, a upa cang, a cawn zong cawng thiam ti kher ai harsat lai. Anain mino nih Australia kan nu le kan pa lungthin kha kan lak a hau. Kha ahohmanh nih ning hlah u mu. Keimah ka thiam kha za lo timi hi a si. An nu le an pa nih an thiam tuk ko te Australia cun Chin Hills in an ṭum le Lai holh lo cu zei holh thla an va thiam cuang. Mirang holh zong an thiam taktak lo. A thiammi tlawmpal te tak lo nih khan cun Lai holh lawnglawng an thiam. Ka thiam, Lai holh ka thiam a za ko. Ka fale cu ti khan ṭhang hna seh, Mirang holh thiam hna seh. Let them very fluent in English an ti hlei lo. English zong an thiam la, Lai ca zong an thiam la, Lai holh zong an thiam la timi kha an lung chungah um ruangah khan hihi an fight a si. There are many struggles. An ning a zah ding ning Australia cozah pi kha ti vat ton kha cu kan nih Laimi kan mui zong a ṭha tuk lo dah. Lian Ding Hmung hi a mui ṭha ma ṭha lo ka thei lo. Har ngai ding si cozah kha ti va ton hna kha ana in an ton. Ningzah ruat lo tein an ton. Cu bang hna cu kan tuak ve a ṭha. Cun A pahnihnak ah Victorian School of Languages nih Laiholh cawn i hnatlaknak Laimi kha a pek ahcun vawlei pumpuluk ah Laiholh hi a niam bik lo kha Laimi kha niam tuk ah kan rak i ruat sual la. Hi bantuk cawnnak an kan tuahpiak ahcun Laiholh kha vawlei pumpuluk holh ah khan a niam lo, a ṭha, a nalh, a rum, a ṭhawng timi kha midang nih thei ve hna seh timi kha a si. Hihi teirialnak taktak a si. Teirialnak. Kannih India ram Laimi ummi nih cun Laiholh cu zei a si lo, a ṭha lo, thingka a lot lo, cacawnnak ah a ṭha lo, chawlehnak ah a ṭha lo kan ti, kan cawng huam lo. Khuavel i holh chia ber hmenh hi siseh kan thiam ding si ko, kan ta si. Ho nih thla cawn la kanmah kan cawn lo ah cucu Australia kan nu le kan pa lungthin ah cun a um. A pathumnak ah Australia Laiholh cawnnak recognize a si ahcun vawlei pumpuluk Laimi nih anmah le an ram an umnak cio ah Laiholh kha thanuam tein an rak cawng kho hnga ti ruahnak an ngei. Hihi India ram Laimi le Chin Hills Laimi le tlaklei vawlei pumpuluk i Laimi a ummi vialte hrangah lesson an kan pekmi si. Kha Kawlram kha 2016 lawng in a thar in an cawng le kannih zong cu caan saupi kan si lo. Kha kha thazaang thar hong kan pe seh hi nih hin cu a si khawhnak hnga dingah hihi an rak tuakmi a si. 2008 ah Ca Lian Thang nih hi zong hi vanṭhat a si. Ca Lian Thang nih Cambodian interpreter sinah hi kongkau hi a ruah i cu interpreter nih cun Springvale Secondary College i VSL area manager Roslyn Shaw timi kha hi nu hi nan fuh ahcun an bawmh khawh men ko hna lai e tiin contact number phone number te kha a pek. Cucu thir le thir lo khan sila cu ningzak bu te khan makhan nu kha an kawl. An va kawl le a donghnak ahcun a tlam a tling. Cu lio ahcun Ca Lian Thang, F. Lai Len le Lian Ding Hmung tu i paper a van ṭialtu mi nih khan khanu kha an va ton. Cu lawng si loin a kei hi cu area manager lawng ka si le VSL ah principal hna vice principal hna va hmu tuah u tiah a rak ti hna ruangah a rak ti hna caah an va hmuh ṭhan i khatikhan Lai cacawnnak kha a hram an thoknak a lam a si, a route a kalning kha a si. Cun kha Timeline of the Development of Chin Hakha Learning in Australia 2009 to 14 and Notable Persons in the Development History of Chin Hakha Learning in Australia First and Second Phase timi ah khan committee an dirh kong, textbook tuah kongkau, CACC he an ṭuanṭinak, Literature and Culture Subcommittee an dirh kong, class hram an thok kong, cun students intake, cun notable persons kha i thazaang chuahtu Chin Hakha Design timi le phun dangdang an tuah ning kha tlamtling tein a um. Kha kha cu kei nih cun ka von chim ti lai lo. Pi moderator a sau tuk lo nak ah tlawmpal tete kha ka von lak ko cang la le nan nan neih dih ko ruang ah khan 2019 ah student 555 555 campus pathum Melba College ah 287, Sunshine Secondary College ah 218 le Berwick College ah mi 50 student an um. Cun Eastern Australia deuh lawng kha tu kan van chimmi kha a si deuh ruang ah khan Western lei zong ah hin student 100 an um ṭhiamṭhiam. It is hoped that Chin Hakha classes be offered for Chin community of South Australia in 2020. Kum 2020 ah South lei zong ah khan class pek ṭhiamṭhiam an timh. Cun kum 2020 ah cun student hi 800 hrawng um kho ding i estimate a si. Chin Hakha holh Lai holh kha approve a si khan Collaborative Curriculum and Assessment Framework for Languages CCAFL nih khan tang 11 12 tiang kha approve a tuah ruangah khan Australia ram pumpuluk ah a duhmi paoh nih cun cawnpiaktu cozah i a rawihpiak hna lo zongah khate kha anmah tein an rak cawn lai i exam ah camipuai ah khan an phit khawh cang ti si. Khakha a ṭha. Hi cucu zei ah thla kan ti ahcun a um ning cu kanmah lei ah hin tang 12 a um ve. Tang 12 an awn ah khan medical line kal ding cu tikhan mark tampi hmuh a ngai. Tikhan amah line tete um mak kha entrance test nak ah khan mark hi a ṭha tukmi mah Lai holh te an cawn ahcun mark tampi an hmuh ko cu, distinction an hmuh ko cu, top topper an si ko cu. Khakha a ṭhat tuk ruangah khan kan i lawmh awk a si. Ka chim bantuk khan atar score ah khan a ṭha tuk. Zeithla cacawn cu a ṭhat thoinak advantage kan ti ahcun it is more easier than other languages. Kanmah Lai holh kha cu miphun dang holh nak cun a ol ving ti si. Zeicah kan ti cun ngakchia a hung chuak le a nu nih a hrin holh a thiam lo. Ana in Lai nu chulchuak Lai pafa a si ah khan a thisen ah hin a blood ah hin Lai holh thluk hi a um rih. Hi hohmanh nih hong ka cuh hlah u. Authority ka si ma hi hin. Vawleicung pumpuluk ah Lai holh a thiam lomi zong an thisen ah a um rih timi hi a chim chuak hmasa cemtu ka si in kai hngal. Hong ka cuh ṭhak lo me. Tu hin nan uar ve ṭan le kai lawm ngai. Cun it reduce study loads, an cacawn hun kha a period kha an cacawnnak caan an hlonhmi kha a tlawm, a ol, a thiam a ol tuk ruangah khan an anmah an nu le pa ṭang i thiam san si ruang khan time management ah a ṭha tuk ti si. Cun a tar an phitnak ah khan mak tampi an hmuh caah an hrangah a ṭha kha a catlap ah khan ai ṭial ko i ama cu makha kum ah 32 nih an phit le cuzat nih cun top topper an hmuh ti kha um dih ko kha. Kan hngalh ve ding cu mahi Lai holh kan ti mi hi second language ah an recognize. First language ah cun a si lo. First language an recognize mi kha cu English, Chinese, Indonesia, Japanese, Korea, Vietnamese hei ti phun kha an si le kan nih Lai holh hna, French holh hna, Germany hna, Hindi, Spanish, Portuguese, Greek, Turkey hei ti phun kha second language an si ti kha kan hngalh ṭhan a herh la. Cun tangkhat in tanghra an textbook kha Australian curriculum i a approve bantuk te i an tuahmi si. Cu umzia cu world class education a si ve ti kha a ṭha tuk. Mizoram hi cozah hmasa nih khan world class education kan tuah lai an ti le commission kha an tuah le world class education cu kan hlat ngai rua tu hin ri ina kan nih Australia i kan nau le pawl tu an cawnnak hi cu a lai ca an cawnmi zong kha world class education hrimhrim si kha kha kan lawmhpi hna. Teachers were given good training. Khakha si hoi cu. Australia i Lai ca cawnpiaktu si zongah training a kai lo hrimhrim ahcun a awn lo ahcun a ngah lo. Two types of training kha a neih a ngai. An nain hi zong hi Australia Laimi nih khan a cu tingot cun voi le khat ah training an dih khawh ṭung lo le tiin relaxation period a hal piak hna le relaxation an tuah le cu hnu ah cun caan a hong um deuh le tikhan teachers training kha ṭha tein an tuah. Siangngakchia ca zong a ṭha, teachers ca zong ah a ṭha. Cunak i a ṭha rihmi cu economy thil ah a si le teachers vialte kha salaried an si. Hlawh an pek hna, lahkhah an pek hna ti si. Ṭha tuk. Khakha a um ning a si le caan ka dongh pah la le tawite i ka van chim duhmi te a dongh lei ah hin a um rih le khati an cawn ah khan nu le pa nih khan problem cu an ngei ve. Zei ruangah kan ti cun cawn ni khat in ninga tiang rian an ṭuan. A ṭhen cu hlinglak zongah thei an hlem ko. Ha a cikcek tein nu le pa kha rian an ṭuan. Zarhteni Saturday kha cu i dinh ding an duh le picnic awm tak a si. Khakha amar holh in an thlahlel kho lo. Khalei zongah khan lungthin an pek kho lo. Zei ruangah ti cun an fale Saturday i class a kalmi kha nu le pa nih an va kalpi, an lak hna, an lawipi hna. They sacrifice their time, their leisure ti si. Khakha a biapi tuk. Cun Australia kan nu kan pa hna cu tampi rianṭuan ning kalmi kha cu cathiam lo, cathiam an va si zongah English a fluent lomi, admission an fale sikul dangdang i admission tuah zong kha a har tukmi a si ruangah khan mah hi Laica cawnpiaktu ho nih hin nu le pa ho kha an fale sianginn admission hrimhrim ah an rak bawmh hna, ni thum ni li kha caan an rak pek piak hna timi kha a si. Hika a von ṭial dan le bang ahcun sikul lei ṭang khan cash memo admission an laknak invoice hna kha an hei kuat hna le a hi cu zei si lo hi ti hnawm bawm hna an thlak tawn nu le pa nih khan hi cu a herh la ti kha an hngal hrimhrim lo. Cu ruangah an hrangah thil har tuk tu ahcun online dih i ti a si ruang le bang ah khan cun a har chinchin. Cu ruangah Laica cawnpiaktu nih hin fak piin an rak bawmh tawn hna ti kha a ṭhatnak dang a si. Cun anmah student ah teh zeithla kan ti ahcun mino adolescence period an si tikah khan Mirang holh kha nuam an ti tuk. An thiam tuk. An accent zong kha anmah Australian bantuk cikcek te kha an si tikah khan Mirang holh holh kha nuam an ti zawk. Cucu problem tampi a ummi si. Zeitik tiang kha thla techin fapar an hong chuah tikah khan Mirang Laica kha an cawn la, Laica cawn kha a dong te hnga maw timi kha ruah awk a ummi a si. Cu ruangah cun anmah ah khan motivation tuah lengmang a hau, encouragement tuah lengmang a hau timi kha anmah zong nih an harnak le an challenge an neihmi a si. Future of Chin Hakha as a VCE subject timi ah khan kum kum thung pehthlar marin kum thung kum thum chung kha mi 15 institution an an introduce nak kha khan mi 15 student 15 pehthliahmah i kum thung chung kha an tlin lo ahcun review an tuah le after every 5 years ah khan review an tuah le kha institution kha donghter khawh, stop khawh a si. Tu ahcun an um ko cu, khazat qualified kha an um ko. Anain vawlei a kal zel tikah khan kum zeizat thla kan daih la, vawlei dongh tiangin Australia Lai cacawnnak hi a um la maw? Tu kan nu kan pa an thih ahcun an fale ah khan motivation taktak An tuah khawh lo a rak si ahcun a dongh zong a dong men te ko lai. Cuti a si ah kannih nih zeithla ti ding kan ngeih kan ti ahcun Australia ah Lai cacawnnak vawlei a hmun tiang vawlei a dongh hlan lo a um khawhnak ding in thlacam a herh. Chin Hills zongah thlacam u, India zongah, Bangladesh zongah vawlei kip ah thlacam a fakpi thla kan cam a herh. Cun anmah hrimhrim ah khan motivation nu le pa i an tuah khawhnak ding in nu le pa zong kha ngakchia encouragement tuah khawh ding in lungthin ṭha mi tei khawhnak an fale tei khawhnak power an neih zong kha a herh chinchin. Le pi moderator nin ni kai lawm ngai le nei ning le kha ka van i benh hnga ka ti. Australia rim zong ka nam ve pah hlah maw ka ti le hi hi Lian Ding Hmung i a van tial mi hi a tha. Australia rampi hmenh i an ti khawh ahcun zei ruangah hme kan nih India ram ah kan ti khawh lo timi zel hi ka question a si. Laiholh nan holh lo cun job card NREGS kan in phih hna la ti um ṭung lo. Laiholh nan holh lo ahcun LEKBK ṭang nan chuak la ti zong um fawn lo. LEKBK hna hi maw kan ram kan miphun kan Laiholh tein Pathian kan thangṭhat la kan ti kum tampi kan kal. Kan thangṭhat hlei lo. LSA zong zei a si lo. YLA zong zei hmanh si lo. LWA zong zei si lo. Ah kei cu Marholh i i pumhnak ah kai pum atu hin Bethel ah Calvary hla maw kai ṭhial la oh ka ti. Marholh i ka ti holh kha ka ti kho mang lo si. Tlatin a le phung belte cu phungchim thlacam zeipaoh kha cu Laiholh dih in kei cu ka ti. A Marholh i ka ti lio i ka za a ka tlai mi a ka ban zong a ṭhom an cibai tam tuk le a ṭhom tuk dih a ngai la timi kha Laiholh ka chim hnu in cibai tu zong ka nei lo. An hngal lo tampi nih khan cucu a si le zei a si ah vawlei pumpuluk hmanh i vawlei pi hmanh i hiti an cawn i lungthin le thazaang an pek ahcun India ram ahcun a ol tuk mi si. Kan cawn duh lonak hi si ko kan thiam lonak cu. Aa donghnak ah pakhat te caan tampi ka hmang la lo discussion zongah Pu Zawn te kan AG, kan GS pa hi bi zawn lai timi hi ka upat ngai. Zeicah ti cun Laiholh a thiam cak tuk. A cak ngai nan ti lai le kei cu a cak cu ka ti cuang lo nain tu i a thiam mi a level hi a ṭha. A caan saupi cu va si ko hmanh sehlaw zei ruangah kan ti cun Mampi khua hi Sailo Lalnu Ro Rothang Rothang Lian Fan Ai Lalnu Sailo Lalnu se Ṭhenphung farnu se Ṭhenphung farnu se mah khakha Mampi bawi nih khan a ṭhit. Sailo cu Mizoram ah cun ni le thla ni le thlapa karlak i a lengmi pei kan si cu an ti an umnak paoh ah nu zong nih khan mar ci kha an tuh. Mampi hi Lawngtlai pawng te um ko hmanh selaw mar thilri zong an ngah, mar holh zong an uar. Kha lio khan Lai veng zong a um ko cu Mampi khin Lai holh hmangmi ro kha an lak hna le veng pakhat kha Lai veng deuh a um ko. Cu ti bu cun Mampi hi mar holh zong an thiam, mar thilri zong an uar, zei paoh mar phek in an kal. Cu ti bu cun a lungthin ah cawn a ṭha khoi tuah LEKBK assembly ah officer hna ka si tawn, pastor ka si fawn, foreign kal ka duh fawn, Laica ka thiam lo si kho lo ti biatak te a cawn cun a thiam ko te. Aziah nan thiam kan thiam tlut hna lo timi hi khuaruah har a si le cu ruangah cun kan dihlak in homework i pe hna usih. Nin nih paper a present mi zong nupi le fale a thiamter lomi nan tam tuk. Nanmah cu nan thi la le ek ko la. Kan nupi le kan fale hmanh kan thiamter ngam ṭung lo in zei thla a half hi lai kan si, a half hmanh kha kan si kho a cheu hmanh kha kan si ti lo ti tluk ah khin kei cu ka ruah le nan thin a har zong a har deuh ko u law keimah i ka timi si lovin Lian Ding Hmung paper nih hin an kan forhfial timi te kha ka chim duh kai lawm. Zawhnak kha a tawp ah dawng tein kan pumh ṭhan te la mu. E, China kan kal ah hin Hong Kong i ka kal ahcun Cantonese an hman le an holh hi ka theithiam vak lo le Shanghai ahcun Mandarin an hman le Guangzhou ahcun ka thei cia ti lo si. Traditional Chinese ti hranghrang kha dialect kha a tam le zei ruangah thla ma kha an hman ti kan zoh ahcun tu ah hin ka zahan i ka chim bantuk khan vulei i miphun dang i an cawnmi tam ber hi Mandarin si cang si. Zei ruangah kan ti ahcun China nih khuavel vulei an uk cang. Communist mi an si. Sangkhat zakua 70 hrawng ah one child policy an rak har tuknak an neihmi kha communist runnak hmangin they are the worst capitalist in the name of socialist. Tu ahcun tu ṭang rei lo te ah hin ram kip ah real estate hmangin loan le grants hmangin ram an kauh le vulei pumpuluk hi an uk te la si. Zahan ah discussion tlawmpal kan nei le Laimi kan si le a hlan ah cun nation in the making mah phun mah ram a rak nei lio mi kan si lio ah midang intervention British ho an rak lut le mah kha kan process kha an rak kan phih piak. Mah bete cu Lai in the making kha kan thar thawh hoi ding si ahcun zeitin thla simplified Lai aho paoh nih kaka te hi tu zing ah kan discussion kha Bawm zong kha Lai holh a si le Sangau holh zong kha Lai holh si le Halkha holh zong kha Lai holh si le ma cu ahcun at hnu ah kan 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 kal tulh tulh la le mah hi keimah holh te si lo cun keimah ṭang a chuakmi si lo cun ka duh hrimhrim lo timi kan um hlan ah khan zeitin thla common literature, common language kan neih khawh la timi kha e tu kan caan a next step ding hoi cu si la le Puduh Kam nih a paper a van kuat i anih hi e Chin Baptist Church USA CBCU kan timi ah hin kum reipi kum 13 cuang a rak ṭuan cang. Cu hnu ah cun International Chin Literature Society kan timi ah hin reipi a hram rak thawktu si. Cun anih nih hin rian tampi a rak ṭuan cang ma hi hmai ding ah hin. Cun hin ni a paper Formation of Common Lai Language and Literature timi hi Dr. L.H. Lalpeklu, Associate GS Secretary LIKBK Lawngtlai Lairam mi nih a van relnak kan nei la kan sawm colh. Moderator, organizer of this conference, Association for Lai Language and LADC Art and Culture Department officials, distinguished guests, resource persons, and all friends who attend this meeting. It is my great pleasure to present a paper on the topic Formation of Common Lai Language and Literature on behalf of Reverend Dr. Sidhu Kam, Chin Baptist Mission Church, Washington, D.C. Dr. Dukam has requested me to present a paper for he will not be able to attend this meeting this time. So I take a privilege to stand on his behalf this afternoon. I will not read out all the whole paper, but I'll try to give the gist of what it is written in this paper. Dr. Dukam has a passion for the promotion of Lai language and literature as a leader of the church as well as of the Chin community in USA. He has a great concern that the Chin people and the Lai people all over the world united together and speak their own language and develop their culture and their tradition. In his paper, he identified that before the British occupation of our region, the Lai people lived in one country. During the British time, there was no such a sharp distinction between Myanmar, India, and Bangladesh. And Before they came, we just lived together as one people. But after the British have come, so the occupation, the land of the Lai people, the Chin people, was divided basically into three countries such as Burma, India, and Bangladesh. And the Lai people, the majority of them now live in Chin state of Myanmar and southern part of Mizoram and the Chittagong Hill Tract of Bangladesh. And apart from this, the Chin people, the Lai people, migrated to different countries in the world, including Australia, New Zealand, Malaysia, Singapore, Japan, South Korea, Thailand, Norway, Denmark, Germany, Switzerland, Canada, and United States. It is estimated that about 200 Lai-speaking churches in abroad, and then more than 2 million Chin-speaking people live in the world. And here, Dr. Tukam has noted that there are about 45 different dialects within the Chin or Lai people. So this, the form, the diversity in dialects are caused by different factors. The first one is that the people scattered in different countries and lived there for so many years. So when we live separately in different countries, different political administration, and for many countries, then our language differ one after another, and then in that way, new dialects, new language formed. Here, I even myself, I observed that when I observe carefully, the people who call themselves Mara people, the Mara people who live beyond this Chimtuipui River in Saiha area, and the Lai people who live in this Lai district, when we perform our dances, it's all the same. And then when we put on our traditional clothes, it's all the same. And then when we ask them the name of their family, their clan name, it's just the same one, I should say. Here in Lawngtlai we call, for example, Chinza. And then in Mara people they call Chouza. So there is no much difference between Mara and Lai, but the language is quite different. So in that way, when we live in different area, under different administration, in different, under different churches for so many years, then our dialect become different. The second reason of this difference is caused by remoteness of the area and the problem of interconnectivity among the people. As our occupied land is very mountainous and very deep streams, and so communication become difficult, particularly in former days. It is very difficult to see each other, communicate, and gather together. So when we live separately in such a way for a long time, caused by geographical and territorial problems, and when connectivity was not good, then there comes differences in our languages. Then the third reason for language different is caused particularly in the context of Myanmar, that the government of Myanmar did not allow the ethnic people to study and develop their language and literature for quite a long time. And because of that, they could not develop, they are forced to use only the Burmese language. And in that situation, it is difficult to have a common language among the Chin people. According to a study, it is estimated that about 6 lakhs of people are speaking Lai language, and as I said, majority of these people live in Chin Hills of Burma, Myanmar, and Lai district of Mizoram, and Chittagong Hill Tract of Bangladesh. It is encouraging that on October 29th, the year is not given, now 2016 I think, the Victorian School of Language held a vital function to launch new Chin Hakha VCE textbooks for school years 11 and 12. In that way, there was an attempt and an effort to promote Hakha Chin language, to use it in school curriculum. And that is a very interesting and encouraging thing for us. There are a number of challenges we face with regard to Lai language and literature. The first one is that the Burmese government has not given the ethnic minority group the ability to learn their language and literature for 60 years. And during these years, Burmese language influenced all the people in Myanmar, including the Chin people. So this tendency has immense impact and cause lots of problem for development of the Lai literature and Lai language for those who live in Myanmar. And the second challenge is that Lai-speaking Chins in India lost their native language due to lack of knowledge and interest in learning their original language. Yeah, this, a lot of things has to be said and have been said with regard to this problem, particularly in the in context of Mizoram. Since in Mizoram, the arrival of Christianity, everything was taught in Mizo language. Then the gospel was preached in Mizo language, Bible was written in Mizo language, hymn books are, hymns are written in Mizo language, and then if a person want to become a Christian and grow in Christian life, he or she has to learn a Mizo language. At the same time, literature was coined in Mizo language and introduced it. So if a person want to do education, then he has to learn a Mizo language. So through education and Christianity, so, the Lai people in Mizoram have been assimilated into the Mizo mainstream community. That is why it is very, very difficult for us to remember and to know and to speak in Lai language. This is the problem we are facing in Mizoram. And another problem and challenge the Lai people, the Lai language is facing today is that those Lai people, Chin people who live in the West, in the Western countries, they have a great problem. Their children, they, when they, as they go to English schools, everything they learned in English, and then in the common language in the streets, they speak English language. So slowly they are going to lose. They are about to lose their Lai language and Lai identity. This is the worry of many parents who migrated to USA and the Lai parents who migrated to USA, Australia and other European countries. I myself had a privilege of visiting USA in 2015, and I saw in my own eyes that those Lai family, their children, the young ones about 10 years old, 15 years old, when they speak to their father or their mother, they speak in Lai language. But when they speak to their brothers and their sisters, they speak in English. So, in this way, it is, they were in a danger of losing their language and their identity. And those are common challenges that we are facing in regard to the Lai language today. Language is important. It is a part of the culture of the people. So if we lose our language, we lose our culture. If we lose our culture, our racial name will also be someday lost and unknown in the world. And then one day, if this trend is going on, on the face of the earth, there no longer be anyone who may be known as Lai people. That can happen. Therefore, language is very important. So, in order not to lose our identity, our race, our nationality, we need to know, have, we need to know, we need to learn our language. Secondly, language and speaking language and developing it is important for our unity, for our cooperation, and for our brotherhood. So the world is now become very small, and if we all speak and can speak our Lai language, then our unity will become much better. And then whether we were in Myanmar, Mizoram, Australia, or USA or Europe, wherever our people are there, then we can feel at home and visit them and live with them as we live in our own villages and towns. So for that matter, having one common language and developing Lai language is very, very important. So knowing the importance of unity and developing and preserving our culture and language, the Lai leaders on November 16, 2014, met together here in this conference hall under the name Lai International Lai Leaders Meet, organized by Lairam Jesus Christ Baptist Church. I had a privilege to organize this. At that time, I was a general secretary of this LEKBK, and I had a privilege to organize and this program. And Dr. Henry Siang Kung also came there during the time, and then Dr. Dukam and many, a few friends from overseas. So this, that program was jointly organized by LAKBK, CACC, and CBCUSA. And CCCA, Chin Christian Council Australia. So then within that name was later, because of this and that reason, changed into, first it was formed as Chin Christian Federation, and later today it was changed into International Chin Literature Society. And then in this organization, 8 organizations are affiliated, and I think I will not read the name, you have it in page number 6. And then the leaders of this meeting who met in 2014, we discussed that we organized a global Lai youth conference in order that our people know each other, strengthen their relationship, and unite them together as one people. So we propose a meeting of international or global Lai Christian Youth Conference. So that become, the first attempt was that in 2015, we, in the month of November, we tried to organize a meeting. But that year, unfortunately, there was a great landslide in Chin Hills. And because of the tragic problem, we could not materialize it. But God has given us another opportunity, and in the year 2017, the first International Chin Christian Youth Conference was organized in Lawngtlai, and we observed that that meeting was a great success, and it promoted to great extent identity awareness and a desire to learn our language and our culture. So it was a very, very important and landmark for the Lai people. And we look forward to organize a second meeting of International Chin Christian Fellowship next year. And I hope all of you come again and join us in that program. In conclusion, I would like to say that Lai common language, forming a Lai common language is a very crucial and important, not only for the Lai people, but also for the extension and service of God's kingdom. Thank you. Va ṭha hna dah aw nan thei cio ko hna maw? Interpretation kha a herh ahcun nan pawngmi kha i zawh a poi lo aw. Kan chim bantuk khan discussion hrangah khan caan kan chiah tam deuh la le a next paper ah kan move colh la le. The last but not the least is from MS Zathang. He's a current PhD scholar at the Department of Geography and Resource and Management, Mizoram University. And his paper will be about how the Lai society relies on agriculture for their sustenance. Zeitindah Lai miphun le hi an ei le din kawlnak ah zeitin thla lo an neih, zeitin thla ei an kawl ti kha anih nih hin an van kan cawnpiak la. Kan sawm colh. Good afternoon to organizers and delegates from abroad and all the invitees who present here today. I am very thankful to the organizers for giving me a good opportunities, and I highly appreciate this moment of being able to present a paper in this valuable seminar like this we have today. And at the same time, my nervousness is at its highest because I kanmah holh tein ka ti ko la le. Kan paper i kan luh taktak hlan i ka chim duhmi pahnih khat ummi cu Hihi kan topic hi nan hmuh cio bantukin traditional economy of the Lais timi si le a ṭhenkhat nih cun hika Lais timi te zong hi nan rak helh deuh mai thei le nan confusing deuh mai thei. Asinain organizer le te i tentative topic i an ka pekmi ah khan Lais ti a si ruangah khan mah kha ka van zulh ti kha ka van chim hmasa duh le cun mah cu pinah cun mihi topic bik hi hun ka ngah vak lo ca le resources hna tam bak lo ca, source of data hna ṭhat vak lo caah systematic deuh le specific deuh i ziah kha ka duh ngai i a ṭhat ngai ko rual ah mah cu ho vang cun descriptive deuh hlek le general deuh hlek khan ka van ziah le nan thiar dan zong kha rak kan rak ka thiam piak u law. Cun cu pinah cun kan writers tampi le te historical writers ho nih hin a tlangpi in an thil ziahmi tlangpi cu kan migration pattern hna, kan warfare hna, kan zei kan ti la, kan thil dangdang mi hi economy tel lo hin thil dangdang an rak ziah tawn, an uar, an ziah uarmi a si. Asinain mah cu zongzong tluntertu, mah cu phen i thil ummi a poimawh bikmi, keimah i ka hmuh dan poimawh tukmi kan economy hi an rak ngeih thah tawn i an rak ziah hmeih tawn. Cu ruangah cun hin ni ka van dirpimi kan the hidden theme of this paper, which I feel the most more important than the actual content, is that to express and highlight the importance and the influence of economy on the lifestyle, on the practices of the society. Cunin introduction tang hin kan ti molh molh ka lal mi paper hi a tam lo le hun zong kan la tam la lo le cu pinah tu kan economy kan chim ding hi tu lio caan thingtlang khoi maw hmun tampi i kan practice mi si ko a si ruangah khan tampi nih cun experience tampi zong kan neih la, skip zeuh zeuh mi zong kan neih mai thei. Cun van ṭan hna usilaw, kan introduction i kan ziah bantukin kan Lai society cu tlangram lo tlangram i ummi, kanmah te i ummi, communication a chia le transportation a chia bok. Mah cu vang cunin lenglei mi he i kalpawhnak kan neih ṭhat lo ruah kanmah tein kan um le lo neih i ei zong kan si ber le cu pinah lo neih pinah cun ramveih le ram ngaw, forest tang i thil lakmi cak khai tlawmpal cu kan lak ve. Mah cucu i zing i kan economy kan bulpi ber, kan i hngahnak bulpi ber cu lo neih kha a si. Cun agriculture hi tihin summarize le precise deuh lek in ka van zi a sin a chan cu kan topic pakhat, tentative topic ah khan topic pakhat kha agriculture le i innsak leipang, innsak kongkau kha si ruangah khan topic i thuah kha um sual ah ti ka phan vang in tawite in tihin ka van ziahnak chan a si le cu pinah cun agriculture phei hi cu a experience tu tampi kan si la. Lo va ma cu kan lo kan vat le ma cu kan lo kan thlo ti kha si ko le thil dang vak kha um lo ruang hi ka hi cu skip hi poi in ka ring lo le an skip phot la. Cun hikai point i van highlight ka duhmi cu hikai hin a sec third page ah khan, third page i a cung ber ah khan, "The Lai people seldom rise before the sun and never start to work before he has had a meal," ti si. Mi hikai chiang tuk i langmi cu kan hlan lio pi le pu kha mi teima em em mi chim ding an rak si lem lo. An rak an tha thu lo kan hngalh ve cio ko an tha thu lo nain mi teima tuk i chim ding an si lem lo. A chan cu khot e ni chuah hlan an tho vak lo i rawl ei hlan ah rian tampi kan ṭuan lo. Cun in zan ah a tlangpi in rian an ṭuan lo le zan cu i komh honak le mah kha i dinhnak khun ah khan an hman le mah hi kai point van langhtermi cu mi teima tuk mi kha an si lem lo ti kha si le. Cunin lo hna te khan an van lo hna an van thlo i rian har pipi a um lio ah khan i bawmh dan chi hrang hrang rak nei tawn. Mah cu zing ah cun u le nau dawng le khat i bawmh in an rak i bawm tawn. Mah cu pin ah cun friendship and habitual companionship an ti le kawi ang zong a chim theih la cu mah kha ang ci khan i kawi deuh hlek hna khan rak i bawm tawn le a pathumnak ah hin i bur leng group timi a um le mi hi tlawmte van chim zau ka duhmi cu kan unau kan i pawngkam mar le te nih cun zawlbuk kan nei le mah cu zawlbuk ah cun nuak tlangval an riak khawm tawn hna. Asinain kanmah Lai ho bete cu zawlbuk kha kan nei ve lo le zawlbuk ai ah khan nungak khoi ka khokhat i nungak pahnih khat umnak khan tlangval pali nga hna khat khan i nungak inn ah khan an rak riak tawn hna. Mah kha tlangval nungak inn i riak ho nih khan an nungak inn riahnak i an nungak le te dawng an riahnak dawng hna kha bawmh an ngeih caan ah an lo thlawh hna, an lo vah hna khan rak bawmh tawn. Mah kha kha ihbur leng ti khan an rak chim tawn a si. Cun next point ah kan kal hnga la le hunting and fishing. Kan Lai miphun kan pi le pu nih khan ramsa kha chi hrang hrang an rak ṭhen le mah cu zing ah cun a lian deuhmi sahel ei pawpi ti hna, sahrang, sangai, sahuai le hriva timi ha an rak um le cun kan hunting ti group ah hin point ah hin thil chi hrang hrang pathum in kan ṭhen le ka hin beating the jungle ti le still hunting, trapping a um le. Beating the jungle timi hi keimah ka ziak ciah lo nain a chan cu regional differentiation kha um ka ṭih deuh ruangah beating the jungle timi cu khankui kan rak timi kha a si in ka hngalh le Sangau ah cun zeimaw ramvai pang 10 20 hrawnghrang kan kal le tlang pahnih tlang pakhat top hna hi kan hel le tikhan ramsa tlang i rak ummi kha kan kanh le a khan deuh hlek hna a ṭum ah khan an rak chuak. Mah kha kan englo ram englo tlawmi upa deuh hlek sakap ṭhang nih khan an rak caan le mah kha an rak kah tawn. Mah kha beating the jungle timi kha si le mi hi tlawmte van chim ka duhmi cu kan ka chaklok khi ka hmar lei north north eastern state tho Nagaland mipi Naga Naga ho zong nih khin hi bantuk practice an rak neih ve. Documentary zong video zong zoh ding tampi YouTube ah um le annih zong kan ti dan ciah ciah hin khan rak kui ve tawn. Tikhan ramvai 23 kha tikhan an kal le hi ka kan ziah bantuk hin ar dum mi te ar padum mi te han ken le i thawina an rak hman ve. Kan ti dan he ei i lo tuk ma kha unau mihrang tuk kan si lo timi kha a lanhter in ka hngalh. Cunin still hunting timi um lem hi cu ramveih pa ngai ka hi tu i kai hongmi kan kan pa le te tampi an rak an rak ti tawnmi, an rak experience tukmi still hunting kha si le chim tam zong ngai ka hngal lo le. Cunin trapping raptunh hi a um hoi le raptunh zong ah hin chi hrang hrang sai rap tangin hi ka vate zute rap tiang khan kan rak neih le asinain hi rap hi a detail i chim a fuh lonak chan cu a regional variation technical ah khan a siam dan phung an rak tuah dan phung kha khuachak lei le ka lei khuachak lei tikhan Burma lei hna, India lei hna, Bangladesh lei hna a rei an lo ruangah an an rap siam dan rei an lo ruangah khan a detail i chim kha kan ka chim lem lo le hika e nan hmuh bantukin kar hna, hrum, hngawng awh, khuh rep, tlak, padong, pheikal ti hna sile a dang tampi zong kan ziah lomi zong a um la ti ka zumh. Cunin fishing ti ah hin van lut colh hna sile fishing ah hin nga nga tlaih kha si ko le nga tlaih dan hi ka hin ciruk kan ziah le hi zing ah hin tampi keimah ngi zong experience tampi ka nei. Meithal i kah hna, thal i kah hna sile i survor zong ai tel le cunin parathlei parathlei hi khika kan ka chim cang a hmasa ka chim cang bantukan source hi a ṭha lo le hi bik ah hin economy source hi a ṭha vak lo le cuvang cun keimah keimah experience le keimah i kan khua i ka interview te mi tampi kha ka ziah ruangah khan Parathlei zong hi khika khuachak lei Burma lei ah khin parathlei an ti ve kher maw ka hngal lem lo, ka hngal lo vang khan ka ziak ngam lo si le an ti ko cun lawng um. Cun sio thlak hna um le hikan ai ziah vek ko le chim nan vek zong ngai in ka hngal lo le tur hrai tur tiang in an rak hman tawn. Hlan lio mi tur tiang in nga huat mi tur tiang zong kha an rak hngalh khawh kha an rak fim, an rak fim ngai ti kha a lang. Cunin kan ei le bar kawl hawlnak i thil pakhat poimawh deuh mi cu animal husbandry. Animal husbandry ah hin i ran vulh kha si ko le. Cunin mahika zing ah hin kan Lai hnam i an rak neihmi an rak neihmi zing i an ngeih poimawh bermi cu sia sia mithun Bos frontalis timi hi cu scientific name si le mah cu sia si le sia kha a rak poimawh tuk a hlan lio hun ah khan mah kha kan cin cin ti ning law aw an kan broad deuh hlek in cin mipi hrangah khan sia hi hmun poimawh tuk a rak cang le mah cucu zing ah cun nu nu nupil te man hna, zeimaw ruai ṭheh hna, cawimawi tiang sila cu chim ding tampi um la. Mah cu hrangah cun sia hi an rak hman tawn. Cu pinah cun tulio bantukin car hna, motor, inn lian ṭhaṭha hna um lo le an hosaknak an wealth tehnak ah khan sia hi an rak hman, sia an ngah le ngah lo khan rak hman tawn. Cu cunin sia kha a sum hna in an teh lo sia an teh dan kha the length of the horn HTC a ki sauh zong khan sia kha a hlutnak kha an teh tawn. Sia pin ah han caw hna i hika i ziah bantukin vok hna caw hna ui hna meheh hna an rak zuat le meheh zing ah hin caw le ui le meheh hi kanmah i kan ram tangtang i kan rak tlaih i kanmah te kan rak zuatmi kha sin a lang le mah cucun caw hna rang hna hi cu hi plain areas Kawl ṭang zong sila cu hmun dang ṭang in kan rak import mi kha sin a lang. Cunin caw ui silo vok bik hi vok bik hi an poimawh a hlan lio khan an rak poimawh em em le cunin meh thaw ber hi kan rak neih mi kha si. Cunin a hlan lio khan cun ek in tha hna kha rak um lo le sanitary kha a rak sang vak lo le inn chungah khan khan an onh le khan an tongh mei tawn le mah kha rak rak thenhtu kha cu caw caw ka ti sorry vok khan si le vok nih khan an rak an rak kan thenh piak tawn hlan lio khan cun an rak ṭangkai si. Cun cu pinah cun cu bantuk deuh hlek i poimawh mi cu ui hi an si hoi le ngakchia zeimaw chungthlet deuh si lio zongah an rak berh deuh hlek lio zongah ui nih hin fih nei loin a rak thenh tawn bok a si. Cunin forest product ah hin kan kal la le forest product kan ti ahcun ramtang tang i kan mamawh cak khai kan lak mi ma cu zing ahcun kan ei le ei le in khawh le hman tangkai khawh le zuar khawh tin then dar then hran a si le ei le in khawh ahcun in i edible roots ta fungi kan ti cun pa chi hrang hrang thei chi hrang hrang hna i honey khuaizu khuaizu tiangin ramtang tang han kan rak lak. Pathian nih khan kanmah tribal society tribal people kha ramtang tang zong in insufficient kan bawmawh tawk kha Pathian nih a rak chia a si. Cu vang cun ramtang tang tampi ei le din ding zong kan rak lak tawn. Cunin kan hman tangkai mi zualpi ah hin hi kan hi timber and thatch pin ah hin bamboo hi um bok le kika le Burma lei ah mau hi um a um lo le an inn saknak zong thing vek a si ti kan hngalh le. Asinain hika lei bete cun thing kha laknak ka harsa le mau kha a zangkhai le a tlo viau tho vang khan mau vek i inn sak le englo kha rak si ruangah khan kan thil ramtang kan cak khai lakmi zong kha a tam kha a si. Cutin cu pinah cun plantain old plantain kan timi hnah cang hi a rak poimawh tuk a hlan lio khan caw rawl vok rawl ah kan hman. Rawl ṭam le zeimaw ṭam lio ṭam viau lio phei cunin inn tiang zong an rak hman tawn a si. Cunin cu pinah cun herbal ci hranghrang kangdam hna tur ci hranghrang hna ramtang tang khan kan rak lak tawn. Cun sellable products hi um hoi le sellable products ah hin leitlak zeimaw bel leitlak siamnak hna ruang al bamboo ruang al mau hi keimah nih cun ka experience rih lo le ka hngal cia lo le mi hi ai zia dan a si le ruang al bamboo hna mi hi basket le mat vel siamnak an rak hman tawn a si. Cuni cite hei ti cite zong hi hika i zia lannak chan cu spring salt ei ti le cite khur cite khur kan ti la cu mei hi khua ṭhenkhat ah hmuh a rak si tawn. Mah cu khua cu a tam vak lo nain source ṭhenkhat i zia dan cun khi ka lei Falam lei Falam lei pang Burma lei pang ah khin khua ṭhenkhat ah cite hi tlawmpal a quality zong ṭha vak lo kha an rak hmuh tawn le an rak hmuh tawn le mah kha kha hika lei India lei si zong ah khan transport export zong kha rak um ve, an rak i trade zong kha rak um ve ti kha chi a si. Cun in trade hika hi bantuk hin sumdawnnak hi cu kan rak ti vak lo a si. A chan cu sumdawnnak kan ti lo chan ber cu sumdawng dingin mi nih khan ei le in ding ding kha kan nei tlat lo. Mi nih khan kanmah thawhchuah kanmah ei in ding kan kum khat ei ding bak kha kan rak thok chuak lo le cuva cun sumdawn vak theih lo hopo kha ramtang kal i lo siam vek kha kan ngeih ruangah khan sumdawn kha a rem vak lo le cun kan sumdawnnak kan import tlangpi cu salt cite le iron thir kha si le mei hi Lai mipi nih kanmah i kan siam cop khawh lomi lenglei ṭang i kan mamawh mi si. Makha ka van chim zuai kha si le makha a tlangpi kha si le conclusion ah khan chiang deuh ka ziah le a tiri ka chim bantuk khan hi paper i a timh bermi zawk tak a hin a hidden theme zawk tak kha cu kan a hlan lio zongah siseh tu lio tiang zongin economy nih hin zeitin thlah kan ram, zeitin thlah kan practice, zeitin thlah kan politics tiang zong sila cu zeitin thlah an kan hong dan ti kha van chim zel ka duhnak kha si le mah kha a biapi ber ka timh bermi ka van dirpi mi kha si. Le conclusion ah khan chiang te um ka ziah le a hlan lio khan lal kan rak neih cio kho tin ah khan lal an um le lal nih khan ram kha lal ta theoretically cun ram kha lal ta si le lal nih khan ram kha sem le ti khan hi hi ma cu nih cun lo ne lo hrang ding ah siam la ti khan an i sem le cutin lal nih khan makha ram kha a ven hi ma ngai si. A chan cu mipi nih khan lo neihnak ding khan an mamawh tlat. Cu cun a ven a ngai, a ven a ngaih tikah khan a pawng i khua dang nih khan mi ram hi ka ram si tin maw zei maw issue class kha van um le ma kha vang khan i donak hna kha rak chuak tawn si. Cu a i donak chuah chan a bulpi ber cu economy an lo neih duh vang, an ei le bar kawl holnak vang kha si ti kha si hoi si le cun a dang hoi ah cun an spiritual an makha an activities, spiritual activities zong kha an economy nih khan a rak hngawng tuk timi kha si. A chan cu te khin nak ah pa pakhat pa chung ko khat kha hika i zia bantuk hin a lo i a thil tharmi kha a rak ṭha viau lo kho te khin nak a ruah hna kha rak sur lo kho, cunin a thlai eng lo a fang a buh tharmi hna kha a tlawm kho. Cu vang cunin amah nih khan ti khawh a nei ti lo, minung a sinak khan ti khawh a nei ti lo, amah kha ti khawh nei loin insecure in a um cang. Mah khat cia khan hika ka zia bantukin supernatural thing kha a mamawh si. Cuma cu cun i thawinak chi hranghrang milem milem ka ti huai biaknak hna, zeimaw ar hlanhnak hna, i zei paoh a sila cu mah kha a mamawh tawn. Mah cu a chan ber ahcun a economy ṭhat lo vang kha si ko. Bulpi ber ah a bulṭhut a van chui ahcun a economy vang zel kha si le cun cu pin ah cun mah kha bantuk i lo tukum ah lo pakhat an siam le a kum thar ah ram dang ah hmun dang ah lo thar an siam ti khan a ṭhing kha an kal tak kha ti zei le an kal vang khan ram kha an mamawh tam bik si. Ram pakhat kha an van tlang pakhat na an van luah le cu ti khan mah kha tlang kha an van ei ral hnu ah khan cun khuadang ah khan an kai a ngai tawn. Cu vang cun migration at the village level zong kha a tam a hluar, mah kha lio khan a tam. Mah kha vang khan a chan bulpi zong, a chan bulpi ber zong kha economy vang tho si timi kha ka van chim duh bak a si. Cun hika to conclude ka ti tu khan the traditional economy of the Lai society, that is village economy based on agriculture, had greatly influenced their traditional religious and spiritual ideology, their customs, practice and lifestyle. Ti han ka van conclude le cun tluk in cun tluk te ka chim tel duh mi tu lio kan modern world tiang i a mi hi hi a relevant nak chan cu kan economy nih hin kan politics tiang zong hin a hong ti hi mi tampi nih kei ka hong mi nan hngalh tho la le ti hin tlawmpal ka van chim duh mi cu kan i MDC thlan hna um le MLA MLA thlan hna um le zeivang thla sum tampi sen na ngai, zeivang thla tangka tampi pi hman na ngaih nak chan, zeivang thla mi tampi hi tangka in cawk khawh an si, an vote hi tangka in cawk khawh an si kan ti ahcun a bulpi ber cu an economy chiat vang si. Te khin nak ah khoika thingtlang maw i chungkua khat kha cu sing hnih khat sang hnih khat zong khan an vote kha cawk thei an si tlat. A chan cu mah kha tangka tlawmte zong kha an nih hrang cun a hlu tuk. An economy chia ṭung, an thaizing ei ding ding tak miam an neih lo cun mah kha tangka tlawmte kha hlu tuk si. Mah kha tangka tlawmte khan an za umnak an voters tiang kha cawk an cawk khawh an si. Asinain khattele an innpa cia sorkar rianṭuan khar an rak um tang le sorkar rianṭuan thlatin tangka hlawhmi, sorkar ṭang i tangka dongmi kha cu cawk khawh an si ṭhak lo. Ziah thla chan kan ti cun economy kha ṭha tlat. Cu vang cun in a bulpi ber ahcun kan economy a ṭhat ahcun ho thla cawk ho thla ho nih thla kan zaumnak hi zuar duh zuar duh la ho hmen hi cawk khawn si la lo an vote hi tangka an neih tlet si ahcun an zaumnak zong humhim kho dingin caknak huaisennak kha an neih khawh si. Cu vang cun in tihin va chim tang ning law mah cu i an economy chiat i kan va cawk rualrual khan MDC van i thlangtling mi MLA kan van candidate mi nih khan tangka tampi an sennak chan kha si le tangka an van sen i an van lal hoi tik cia khan an van lal tik cia khan an tangka sen mi kha cover hna van duh mai thei ah i mi hi a sinak tak a si le an van cover duh la ti khan zeimaw zeimaw tin tangka kha an van cover la ma kha tikah khan mipi chan ai khan van ei hek hoi ma kha tak kha perpetual poverty an ti le ma kha retheihnak kha a vir char char ko si ti khan cu van cun ma hi a complex tuk le chui cian i zir cian tham a si le cutin mah kha a sinak kha si le mah cucu siam ṭha ding cun mah economy zong kha ṭha ngai ko hmanh politics kha a van hngawng hoi politics kha a eng lo ṭha ngai ko hmanh economics kha a van hngawng hoi an i hngawng ton zel bang khan dynamic mah kha dynamic influence kha um tlat le cu cun a buai thlak le Cutin nihin ni ram ka vei timi tampi zong zeivang thla politics an luh zel politics an van luh khan ram na vei lo tikhan politics tang ka duh va zong kan rak ti mai thei. Asinain ram siam ṭha ding cun kan Lai economy kan Lai economy siam ṭha ding in kan Lai identity ciang ding cun kan nih level ah cun politics bok kha ngai tawn si timi kha tawi tein famkim lo tein ka van chim duh si ke lawm. Ṭha ngamsam hna zahan le nihin cu kai chap tuk nan i chap ve maw? Zahan nai ah London ah le J.H. Lorrain le Savage thla nan van ceih le lungfak le lawm ngai in ka ṭap le ka hong tung le ka pu nih London missionary vangin Lai holh an kan break ka ti hoi ṭing le kei zon ka, ka, ka England ka kir tik cu theory thar in kir a ngai te la. Ti hi bottle hi khat mi si maw? Asile a chungah hin mah hihi thun tim hoi ṭhan ning law mah a khah cang ahcun ai tlum ti lo a liam la. Mah cucu idea le theory le paradigm thinking ahcun ka hngalh cang, ka thiam cang, ka neih cang, kai thleng ti la lo timi hi cawnnak a ehnak ciah a si. Ka cawn thlu cang, ka chiar huam ti lo, ka hngalh dih cang kan ti ciah hin kan thiamnak kha ek tinak si academic ahcun. Cucaah cun academic hiti discussion, debate kan thin hna hlah maw, har deng hlah maw aw ti kan chim kan hngalhnak le kan van i transfer ton ah khan a si hnga maw ka rak hngalh dan hi history an rak ka chimhmi cawnpiaknak i ca ka rak cawnmi ka rak hngalhmi hi history hi thlen ṭhan maw rak ngeih hnga ti i mah hihi a full lo mah himi hi ka si ahcun unau ka thun ṭhan thiamnak hngalhnak van ka thun ṭhan rih ko ka rak cawng rih ṭhan la tinak lungthin kha si makha lungthin kan put ahcun a ṭhang lio lengmang mi kha kha si le nitin kan cawng kan cawn zei ruangah thla kan kan upa le hi an van pension ve le thaizing kip cu ṭangin an lu ṭangin sampar a chuah pension retire ti an i chiah khan cawnnak an duty le an line kha ngol dingah khan an i ngai tawn si. Mah bete cu mithiam khuavel i a ngeih hlutmi cu kum 90 kum za an si zongah a khoika mi paoh hi Kawl lei mi si zong ngai lo, Sap mi si zong ngai lo, Laimi zongah mithiam kan hlutmi cu a cawng ai chap chin lengmang mi khan si. Cucaah cun nihin ni ah London lei ah UK i ummi hi an fale Australia paper hna, US paper hna i kan hmuhmi cu Lai an nu le pa si ko hmenh hna selaw an fale nih cun Lai holh kha duh ngai ko hmenh hna selaw lengah Mirang holh i caan cawn tikah khan inn chungah khan practice a har tuk. UK le bang ahcun nu le pa Mizo holh a holh vekmi hi dadu te hau hna hlasak thiam hna cun midang doctor i ummi hna pastor i ummi hna an fale ramleng i chuakmi cu Mizo holh in an holh kho ṭhak hna lo. Mah cucu zei ruangah kan ti ahcun external factors influence kha a tam tuk ahcun an nu le pa nih khan Lai holh in chawn ko hmenh hna selaw Lai holh cu an hngalhthiam ko a holh ah khan an thiam tawn lo si. Mah cucun kei hi India ram chungah kan um le Hindi hi ka hngalhthiam ko le ka holh thiam tlat lo. Aziah hme hin ka duang le ka u le nau nih an thiam vek zei vang na thiam lo ti cun Hindi kha ka ngaisang miah lo. Ka ngaihsan lo kha chan a um si. Uar a um le Bollywood movie ai Hollywood ka zohnak chan kha um. Nihin ni ah kan pastor le kan pupa Lawngtlai mi hi kha sang hnih 12 hrawng ṭangin movement a kal cang le lekha nan thiam lo tuk nan nan lung a kua lo tuk in tining nan duh mi ala lo LADC ṭuan mi ho zong officer rual le aziah nihin tiang Lai holh nan holh khawh lo aw ka ti. Lai kan Lai miphun hi kan ngaisang tawk lo hlah maw aw ka ti. Kan ngaihsan mi cu an holh kan thiam maw thiam lo zong kan duh kan kan cawn ko te. English cu kan third kan fourth language a si zongah kan thiam le kum hnih khat kan van cawn cun kan thiam ko te. Mizo holh Lai holh ka thiam lo chan Mizo holh hi ka thiam ka hman chan hi um kan hngalh thiam. Natein cawn duhnak lungthin taktak kanmah Laimi kan miphun hi kan kan uar i kan upat ahcun Lai holh cu kan chim bantuk khan cawn a fawi cemmi holh a ol tukmi thuk le thuk lo zongah buainak ding zeihmanh um lomi si. A ziah kan pastor le hna, kohhran upa le hna, LADC kan officer le hna khualak ah Lai holh sang hnih 12 ṭang movement um ṭang ah cun ziah kan um ti lo aw. Nihin ni ṭang cun nasa deuh in kalnak ding ah khan reflection, comment, question mi hna kha nan neih ahcun in floor hrangah caan kan pek caan kan nei tam le discussion kha ṭha te nei kho ding ah kai beisei. Nan ṭhutnak hmun ṭang khan in van ti ko aw hi ka hon ngai lo khan aw. Reverend Dr. Si Duh Kam paper kha phek ruknak ah khan during the ICCYC in 2017 all leaders of the ICLS had a meeting and decided to learn the Lai Hakha language together. Mah hihi kan pupa nih ICCYC lio ah khan an meeting nak ah hnatlaknak an neihmi cu Hakha holh hi cawng dingin cawng cio ding khan hnatlaknak kha an rak nei ti kha a langhter i nihin ni ka chim duhmi cu identity ti kan chim ah hin a biapi bik cu holh hi a si. Holh pakhat kan hman hi a biapi ngaingai in ka theih le cucaah cun zeitin thla common literature hi kan hman khawh lai ti hi ka ruahnak ah um ve pengmi a si. Atu i hi kan pu Reverend E.F. Sangcem nih hin Lai holh ka cawn ka tein a chimmi ka theih tawn cu Laimi nih holh pakhat literature pakhat kan hman lo ahcun kan in check dih lai ti hi a chim tawn. Mah kha kha ka ruahnak hen a um peng. Cucaah cun zeitin thla mah hi Lai holh holh pakhat kan hman khawh lai zeitin thla kar kan hlan lai ti hi ka ruahnak ah um ve. Tahchunhnak ah bianabia Mizo Academy of Letters ti hi Mizoram ah a dir le Mizo, Mizo Academy of Letters nih Mizo holh hi bantuk hin ṭial ding a si tiah bia an ceih i khua an khan ahcun ahohmanh nih an el lo. Mah cu bantuk cun Mizo Academy of Letters nih bia a ceih ti kha an zul cio. Cu bantuk cun kannih Laimi cu kanmah tlang kan khua kan ram kan kan veng kan kan peng kan ti ma makha holh kha a dik cem tiah kan in el tawn le mah hi a ṭha lo ka ti. Cucaah cun CACC nih zeitin thla a ti ti hi kan zulh cio a hau. Cuti a si lo ahcun holh pakhat kan hman hi a har ngai lai. Cu bantuk cun CACC nih zong nih hin a ruahnak kaupi an ngeih a herh. Lai holh a hmangmi Mizoram Laimi, Bawm Laimi, atu i kan chimmi Falam lei holh zong kha zeitin thla kan funtom khawh ve lai, zeitin thla kan an tel ve khawh lai ti zong kha ruahnak ah ngei i meeting kan neih tik zongah khua kan khan tik zongah zeitin thla an in tel khawh ve lai ti kha ruahnak um ve selaw ti kha ka chim duh. Cun economics lei tu i paper a hmanung bik kan kan ngaihmi kha a hmanung bik kan kan ngaihmi kha a biapi ngai in ka theih le Karl Marx nih a chimmi cu economic determines the whole aspects of human life a ti. Cu bantuk cun economics hi a biapi ngai. Kan sifak tuk ahcun mi sifak tuk kan si ahcun kan pawng i mirum deuh miphun dang holh le an culture an nunphung hna kha kan cawn. Cucaah cun Laimi hrang zongah hin economics lei i kan ṭhan khawhnak zong hi a biapi ngaingai in ka hngalh. Mah khakha paper kongkau ah khan ka van chap ve duhmi si. Kai lawm. Kei hina hong sim bak ding ka duhmi cu from the paper presentation of Malsawm Tluanga. Malsawm Tluanga nih timi cu he said that there's no Zawlbuk in Laimi ti le. Khomsele Zawlbuk khi cu kei cu ka theih dan hen society kip laka um hen ka theih. Laimi Laimi society lakhom Bawm society lakhom Chin society lakhom cun Naga society lakhom Khasi society lakhom um ver in ka theih cu. Khomsele but the term Zawlbuk is not our own term. Kanmah own term cu buk suan in kan ti. Bawm upa holh hen. Bawm bawm upa tla nih kham hin kan theih vet lo khom sla. Bawm hi Zawlbuk hi cu duhlian term a si lai. Curuangah cun hina sim ding ka duhmi cu bachelor quarter hi cu every society has, I think. That's my comment. Cun supernatural atile because of the economy they depend on supernatural. Kai cu superstition mo sila ka ti. A sim sual mi dek mo, sim dik mi dek mo. Supernatural te lo superstition la ka ti. Asan cu the way of their belief and the way of the sacrifice, that's khabang tla kha form of superstition si cu. Himi super because we all know that our belief is animism in religion. Kan thei kan lungdan kha animistic si le. E khuranga khan kha animistic kan lungnak asan cu khuri nga kan sonnak asan cu to satisfy him, to satisfy the evil spirit so that he didn't harm me. E khami kha kan an lungdan thutlang pi si kan Laimi lan history kalmang dan cun khami pakhat hong si. Cun Dr. Sidu Kam ni Laimi or Chin speaking people tele 45 dialects of Chin tele hilaka hin for unfortunately Bawm people are not included in his list. Ruangah hin cu nuna second edition tikah Bawm ram Bangladesh mi Bawm kan ummi kha zangfah te hen kan include bak sele. That's my humble request. Cun pathumnak, last but not the least, still I'm having identity crisis too. Maybe because I have a small knowledge and understanding in this term of Lai and Chin, because the other day someone said that the term Lai is given by God, it's God's given Lai. Kom sila hina tuzing masa Pu Pu Lian Ding Mun ni hong paper presentation hong timi tla laka khan Chins are scattering all over the world. Chin kan ti zeimzon cun Laimi kan ti zeimzon cun Chin Hakka speaking people kan ti. E cun Socrates once Socrates said that I have learned one thing in this world, that I knew nothing. Timi hoi in cun kai himi laka khi still I have confusion. Still the term it's Laimi and Chin still ambiguous for me. So it's very, that's my humble request, this is my humble request that we have a clear-cut definition. Who, as I said the other day, which come first, Laimi or Chin? If the Chin come first, Laimi comes, if Laimi comes later, then how the term Laimi comes into being? That we have to know. Maybe today you and I know, but how about our young generation in the days to come? For them, we have to have a clear-cut declaration on this, I think. Thank you. Paper laka, my little observation kha cu under the land and the people, third line laka, the year mentioned should be, I think, 1947, when the British left us and divided us into three countries. 1937, a printing mistake, a si kho. Tin hman. Cun me hi organize tu nih khan hitin na van ṭial la an ti a si ahcun a organize tu nih zei ruangah dah lies ti nan hman ti kha kan hal duh hna si. A chan cu Lai Lai cu miphun min si le holh min zong si le Lai ti hi an hman khoi ka hmanh ah kei nih cun ka thei bal lo le nihin ni ah hman nan timnak chan hi tuan biathlen nan tim maw si? Tuan biadik lo i thlen nan tim a si ahcun miphun ṭhanchonak ding ca i rianṭuantu ding hlah maw nan si kan ti lio ah miphun hrawktu nan si lai ti ka phang. Cucu bia kan hal hna. He Bible ah lies ti cu Mizo Bible ah cun kan hmuh. Minung min zong a si, khua min zong a si, ram min zong a si. Dr. Van Bik nih a lehmi Hakha Bible ahcun Lai Bible ahcun L A E S a hmang lo. Cucaah cun hi Laimi Lai kan simi hi Mizo Bible i Lai timi hi kan si ti hoih zong i cawnternak kan timh maw si maw zeidah nan duhnak si timi kha pakhatnak bia kan hal hna. Cun a pahnihnak ah Malsawm Tluang kha a hlan lio Laimi konglam na ṭial a hlan lio Laimi kan pi kan pu hna hi mi thathu na ka inn na chuah hna. Kei kha kha pom har ka ti. Zei ruang tiah cun nihin ni kan mithiam pawl i paper present nan neihmi vialte hi document ṭha si i chiah kan tim. Hi hnu ṭhangthar nih an van rel lengmang lai. Tuanbia si tikah hin tuanbia dik lo nan ṭial si ahcun a neh hnu ah cun an duah dih lai, an khangh dih lai. Laimi kan tuanbia ah mi thathu an sinak kong an chim ka thei bal lo kei. Ni a chuah hlan an tho. Khua a muih chungah rawl an chumh le ni a chuah bak i ce a ceu cang i lamkalnak an hmuh in lo an kal Laimi. Cun tlunnak kan umnak in inn kan phak bak ah a mui lai tiin tlunnak ding caan hi an adjust. Cucaah cun tlun caan zong hi tler lung on in tlun caan hi an ruah si. A voikhatnak a on ahcun tlun za cang, a voihnihnak ahcun za cang, a voithumnak ahcun lam nai tlun za cang ti si le cu sullam cu inn kan phak bak ah hauka kan phak bak ah khua mui seh ti in an tlung. A ceu chung paoh rian a ṭuanmi Laimi kan nu le kan pa an si, kan pi kan pu hna. Cun an tlun hnu ah zan ah nu nih cun lan kher zan zan ṭim tiang lan kher. Cucu Laimi cu thathu i kan chiah khawh hna kha kei ka duh bak lo, ka siang bak lo. Laimi cu mi thathu miphun kan si lo ti kha kei ka hmu ding si le ka pom ding si le kha kha zeitindah oh nichuah hlan ah rian ṭuanmi khuamui tiang rian ṭuanmi an si tikah zei ruang dah pi le pu kha mi thathu na ti hna van let va chang ti kha kan question si. Reverend Lal Ompui fale an i ṭhi um le suimilam pali an ti lan cah cun hika i a ṭhumi vialte hi rawl a dumpi dingin an kan sawm le khakha fiang deuh i announcement kan tuah lo ahcun kan hngal lo kan ti sual lai ti ka phang le kan dihlak in kal i tim hna usila a ṭha hnga ka ti. Cun ka von chap rih lai. Zathang ka ti ko lai le a paper kha ṭha ngai le Esa Hall ahcun geography ti kha geography a sullam cu the study of the earth tinak a si. Cucaah cun a lehnak tawi cem cu Eden dum ah khan zeitindah Eve le Adam kha Pathian nih nawl a pek hna. Dum, dum zohkhenh ding le thuang ding in vulei to look after and to till the earth ti a si. Cucaah cun khakha fiang deuh i kan hngalh ahcun geography sullam cu Bible thiang nih a rak kan pek dih cang. Economics kei ka hramthoknak ahcun economics thiam ding cun ti hman thiam a hau. Ti kan hman thiam ahcun economics hram kan thok dih cang ti kha keimah nih cun ka theology a si. Khakha nan nan hngalh ahcun ṭha lai. Cun Lai ti kha hi Reverend Pek a um ko le ka von define tuah lai. Hebrew pawl nih hin Lai tiah hin S sharp and soft an nei S ah hin a von ṭial ning Bible ca von ṭial ning ah cun SH kha a hmaanmi a si ti kha ka von in ka von chim duhmi a si. Kai lawm. Vonnak ka nei lo hrimhrim le knowledge tampi kha kan gain in ka hngalh le lawm om ka ti ngai si. Le kan research scholar Malsawm Tluang von present mi kha informative ngai na khan nihin hi hika i kan pa pakhat nih a rak chimmi The Lai people seldom rise before the sun and never start work before he has had a meal. Page number 3 in a chiahnak hi cu Laifa ka si ve i timi hrangah cun ningzah nak chan ding a tam ngai la dah ka ti le kan pa nih han rak chim vek cang le ka belh lo ko la le. Cun paragraph number 2, village communities generally consist of a number of patrilineal extant families ti hi generally cu kan si lo, totally in kan si. Generally kan ti cun a cheu hi cu matrilineal kha kan rak um pah deuh tinak kha a lawh deuh tlatin ka hngalh le mah kha kha biadang kha cu e constructive lei zong siseh, thil dang zong khan chamh ding zong a um lo. Amah belte generally cu a si deuh lo, totally in Lai community hi patrilineal kan si ti kha e a theihtu vek le enjoy tu kan si tiah khan ka von chap duh. Mah hi cu correction na tuah khawh cun a lawm om ngai hnga. Cun pahnihnak ah Pu Reverend C. Duh Kam, Dr. C. Duh Kam, Chin Baptist Church DC President nak i a lanh ning cun page number 3 last para, the Lai speaking Chins in India lost their native language due to the lack of knowledge and interest in learning their original language and literature timi hi a dik deuh rua lo ti ruahnak ka ngei. Le nichin ah amah present tu kan pa Pu Dr. L.S. Lalpek Hlu zong nih khan Arthington Mission J.H. Lawrence le te pawl nih khan Pathian bia, thangṭhatnak bia le zeikip an kan chimh ning kha Mizo holh lawng i an kan chimh vang in Lai holh hi tlau deuh ah khan a chim le mah kha cu a voi hnihnak sin ka hngalh le voi khatnak ah khan thlan lung hna kan hei zoh tikin lungpher thlan lung a hlui deuh bik 1927 i ṭial mi ahcun Mizo holh in caan rak ṭial cang. Cun Cinzah uknak khua tam deuh kha kan rak si. Cinzah uknak bawi an rak umnak khua kip kha Sailo bawi le te he agreement an rak neihnak vang khan Mizo Mizonism, Mizo society an rak influence tuk. Mah kha Cinzah uknak khua lo khuakip Laitlang Laichak lei khua kip kha cu Laiholh tu tiang in an hmang ko te. Mah hihi Arthington Mission J.H. Lorraine le te nih Mizo holh le ca an kan cawnter vang ti hi cu a dik lo cu ka ti lo le amah belte cu first point i chiah ding cu sin ka zum deuh lo. Le kan tuanbia tuanbia saupi si cang ziah dek Lai holh Lai phun kan tlau ti hi kanmah thiam lo hmanh si lo. Ringtu hmasa zong kha an si deuh rua hna lo. Bawi uknak i kan rak um lio ṭang i Cinzah bawi hna lalnak khua le tlang a ṭhawng cem an rak si vang zok kha si deuh in ka hngalh le kawhhran Khrihfabu lei hna tu hna cun political zong hi a si. Chan tampi zong um la, economical issue lei zong cu a si la, education lei zong a si la, tam men la. Cun page number 3 ma kha ca bok i page number 3 second para, according to his Facebook post on December 23rd, 2017, Salai Thomas Lian estimate that Lai speaking people on the globe around 600,000 in number ti hi, oh, sorry, he said that most Chins who live in Hakha, the capital of Chin State in Myanmar and Lawngtlai tiah him. Lawngtlai hnai cu Laiholh kan hmang deuh vak lo ti hi cu a theih fiangtu kha kan si ko le mah hi zong hi a bias ngai in ka hmuh le a Facebook i post nak hna kha cu micheu Laiholh hmang lomi hna nih Laimi hi kan rum ko ti an theih khawh nak ding i a hei entertain deuhnak ah khan ka zumh le mah hi zong hi a zumh awk tlak deuh vak in ka hngal lo le Laitlang lei Laiholh hmangmi hna kha cu ni ci ni chun lei kan khuachak lei kan pa pakhat nih a rak present cia bang khan Kawlram kip tiang zong in mi nuai hnih hrawng lawng nih Laiholh kan hman ti kha si le mai hna hi cu nuai ruk ti hna hi cu nan khua inn zeizah an ti le inn 300 cu kan tling deuh le inn 300 kan i ti bantuk deuh kha sin ka hngal le zum awk tlak vak in ka hngal lo. Cun Australia i Laiholh a ṭhancho ning le a dirkhamtu hna ka hei zoh tikah hin Pu Lian Ding Hmung The Conditions of Chin Hakha Language and Literature in Australia ti a ṭial ah hin ṭuanvo an rak lak ning vialte le nihin ni mi zariat hrawnghrang hna kum 2020 ahcun i Lai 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 holh cawng ding student kan neih khawh la ti si le Australia ah CCCA i i enroll mi Hakha speaking churches hna kha mi 5749 hrawng kan si. Mah cu lakah cun a tam deuhmi, sorry, a tlawm deuhmi hna Matu speaking, Tidim speaking hna, Falam speaking hna zong kha tlawmpal cun um rih ti zong kan hmuh. Mah paper i a lanh ning, a last para lei a lanh ning cun Australia zong ah hin i VC accreditation hmu kho ti lomi language tampi kha an rak tlau cang ti kan hmuh le amah belte cu Laimi Laiholh cawng tu ding ngakchia hrangah kanmah Lai community hrangah cun vanṭhatnak tampi um cu mi 800 hrawng kha tu zongah a cawng thluahmah liomi kan um ti kha a si le mah cu ahcun kanmah Mizoram tu Autonomous District Council kha ka von zoh ve a si. LADC cozah uknak tang i ummi kan si le class 8 tiang hmanh hi kan cozah nih nihin tiang hin in Laica cawntertu a kan pe kho lo si. RTE nih cun kei cu cawntertu in kum hnih kum thum hrawng KG 1 in class 12 tiang ka rak um ve cang le kan ram cawnnak system hi cu ka theih fian ve ngai in ka hngalh le mi bantuk cun kan thiam lo si kho men. RTE tiang hi sorry, RTE nih class 8 elementary level tiang hi cu first le sorry mother tongue in cawnter ding a si a ti kan right a kan chiah ko bu hmanh hin nihin tiang i Laica subject hmanh a cawntir duh lo English medium cheukhat hna Chakma khua cheukhat hna ah le bang cun Chakma le Kawl hna an rak cawntir ko rua hrawh vek ding dawh an si ka ti. Laimi cu kan ram lila hinin mi nih an kan tei an kan nehsawh si mak ngai. Tu lio i hlasak thiam ngaimi Elina HT Par nih hinin nihin kan seminar nak hin ram a lak deuh rua ka ti. Laitlang lei ti chak khua kip ngakchia intellectual i rian kan ṭuan hi a ṭhalo ka tinak bia si lo. Visual audio nih ram a lak khawh zia hi nihin ni seminary hongmi hna nih hin in i theihfian colh hna usih. Kan rian ṭuan kip mi ah hin intellectual i kan ṭuan pinah hi bantuk lei hi kan rilru hi kan chiah herh cang. Elina HT Par melody ti a sak thiam lomi ngakchia hi cu an tlawm ngai la tu ahcun. Mah khan nih khan Laiphun dawtnak le ngaihsannak kha a chiah cuahmah in ka hngalh le translation lei movie translation Ogi hna Tom and Jerry zong siseh tam ko kha bantuk hna kha ALL hna art and culture lei le education lei hna nih hin visual audio hin in kan tuah kho hnga lo ma? Kum 2012 khan in Manmohan Singh, the Prime Minister of India nih khan in a hun lio mi nih khan North East ahcun corruption nih hin in ram a lak tuk cang le tidam khawh si lo cancer bantuk si cang. Mah cu vang cun in ngakchia sinah hin corruption ṭihnung zia hi kan inculcate lo cun in kan hlawhtling la lo a ti. Cu bantuk cun in Laiphun ṭang i kan tlaunak hi a fak tuk cang le a sau tuk cang le mawhchiat ding kan kawl le bang cun mawhchiat ding hen tam tuk le kan pupa hna an ruro lak i denchiat ve kha kan rian deuh si ko kan thinharnak hna kan kawl cun. Hmanhsehlaw mah kha cu lam a sau tuk cang. Nihin ah remedy pakhat kan neihmi cu target ngakchia hi si. Hindi holh mi zong English holh mi zong an zoh huam ko te. Ziahme Lai holh hin hi bantuk lei hin in kan rilru zong kan i sersiam la lo. Hakha lei in CACC lei pawl nih translation hna an rak ti. Mah lei ah hna hin nihin ah i cawnnak lei kan kal khawh lo zongah i rilru ah khan um selaw ti kha ka duh ngaimi le ka saduhthah pakhat a si. Cun i Hmar Student Association nih Mizoram High Court ah khan kum 2014 appeal an theh lu le mah cu ahcun class 10 le 12 ah hin anmah Hmar holh kha pakhat ti subject i exam dingin Mizoram cozah ah zeitin thla kan ti la an rak hal cang. Mizoram cozah nih channak mumal pek lo le High Court nih Mizoram cozah summon a pek cang. Ziah thlamah hi hi zeihmanh nan rak fian lo ati. Caan ka lak sau rak ka ngai thiam, minute khat cia ka lak la. Mah cu cun kan right a si ko. Mizoram i ummi a um hman um lomi Nepali, Manipuri, Khasi hi Mizoram um ma um lo. Mah cu hna zong nih cun 10 le 12 ah hin in anmah subject hi exam khawh si cu, an exam khawh cu. Hmar hna nih cun Manipur ah an neih khawh, Meghalaya an neih khawh, Assam ah an neih khawh, Mizoram ah tu hi an neih hoi la cu. Kan nih hi District Council zong in siseh, Lairam in phunkip le kohhran lei zong in siseh, zeithla kan ṭuan khawh hnga aw ti hi ka rilru a um. Mizoram Synod Communication and Literature lei nih cun in Nursery Rhymes, Christian Rhymes tu an tuah cang. LEKBK kan zohchunh ngaimi Laiphun a kan represent piaktu Khrihfabu lei ah cun um chun zong siseh, mah lei bantuk hna zong ah hin rilru hi kan seng kho hnga maw? Target SSA pawl nih kes dem yang ti lei khan ram co i tim hna usih ti kha mah paper tang hin ka rilru a rak lang ve le ka von share ko kai lawm. Pu Rem zawhnak kha hmasa ber va chang tuning law zawlbuk kan nei lo timi kha mah cu lehkhabu cun mah cu lehkhabu cun ei ziak kan nei lo ti cu ka chim kho kher lo nain hika van hongmi tam zawk nih cun zawlbuk kan neih lo thu cu kei ai fe nan chim khawh ka rin. Le asinain an rak a rak um si cun le regional differences zong kha si kho le Bawm lei Bangladesh lei nih an rak neih si cun le ziah lan khawh a si ti kha hmasa van chim duh le cun supernatural ti ai superstition timi kha word mawi word nalh zawk zong a si le ka rak ka rilru a rak lang lo zong si kho ma kha cu siam that la ti kha van zon chim duh bok le cun hi ka pu sui a van zoh mi kha the lies timi te kha ka presentation ka paper presentation a tir te ka chim bantuk khan organizer le te tang i ka don dan topic ka don dan kha si le cu vang cun in hika um a ding zong a chang chak ngai me the ma cu midang ko ta ka van si phot la cun hika eng lo kan hawi pakhat i he nan van i zawh ṭi mi ti ko ning law teimak le thathu ti cungcang ah khan hika hin ka ziak lo le ka ningzak lo a chan cu hika hin pakhat man thathu ti ka ziak lo le asinatein hi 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 ka sentence hi keimah eng lo i keimah ngaihdan ka ziak mi si lo le lekhabu ṭan ka ka lak chuah mi si le khuadei hlan ah kan tho le cuti khan khati khan timi kha dik authentic view si cun ziah kha a harsa lo le mah kha cu remh kha kei zong nih khan a ṭha ka ti. Oh, oh, ngahring dawi si zongah. Oh, cunin oh, cunin hika patrilineal linear timi kha a sentence kha chiang deuh van chiar hna sulaw village communities generally consist of number of patrilineal extended ti kha si extended ti lai kha poimawh families me hika sentence nih hin matrilineal families an um ti kha chim lo asinain nu pa le tang i dawng khat kho khat kha dawng vek an si lo kho dawng then khat an um la dawng then khat an um la a chim tum ber mi cu i dawng khan um timi kha a chim tum ber zok kha si ti kha van chim duh si ve lawm. Le a leh zong leh lo zongah MS kha tapping ah khan in kar ti hna cu mar holh a si. A lai holh i chiah a hau. Cun tlak ti zong hi lai holh cun thlak kan hei ti ko kha mu. Kha bantuk ci tete kha hngawng awh ti hrum ti zong hi kei cu a ka hngal lo le upa nih khan bawm u law lai holh dik tak i chiah a hau. Cun fishing nga kan tlaih kongkau ah meithal i kah ti hnai cu a bik tein sangau ah cungnung te pawl i meithal lem an siam hnu a si. Sang 1990 hnu sim hi meithal in nga kan tlai lo hihi cu kha bantuk tete kha remh ding tampi um la kan rel vek menh lo ruangah khan a si le. Oh, a chang oh, oh, se khakha cu upa a hngalmi kha siselaw ka van chim duhmi cu a donghnak taktak ah holh ca ṭial ahcun holh kha tampi um le holh ah kan lu a ngai kan back to the language ti kha si a si tawn le tu zong kan paper ah khan a si deuh dih si. Cuti a si ahcun mi nih zeitin thla back to the language ah hin zeitin thla an ti timi kha kan kum tam tuk Lai holh kan hmang ti lo le ti kha thiam cannak pakhat men um lo. Kan hman lo cu zei ruang thla kan hman lo, kanmah ruang ah si ko. Cinzah ho cerhlun ṭangin he an hong zel le lungtian an luh zongah tampi nih cun an hmang lo. An hruh ruangah si ko. Lai holh kha Mar holh kha pa holh, Lai holh paoh kha nu holh an ti le nu paoh nih tu tiang Lai holh an thiam, pa nih an thiam lo. Hruh ruang si. Hruh kha fim a si lo ruangah kum tam tuk kan kaltak zongah atu te hin thiam a ngai. Mah cucun pei kanmah kha homework i pe hna usih, cawng hna usih kan timi hi si ko cu kan kaltak thui tuk cang le ti hna kha cu Israel lo nih an kaltak thui tuk. Judah holh ka cawng la, ka, ka thiam lo thlaruk chung ka thiam lo ka ban kai tan la an ti ko cu ta, ka hnakhaw ka hleh la an ti ko cu ta. Mah cu kan ti ve ṭung lo. Kan kal khawmnak paoh ah Lai holh a poimawh tuk. Hmanhseh kan thiam lo. Kan holh lonak a rei tuk. Pipu chan rang kan holh lo ti ringawt. Missionary zong mawh puh ding um ṭhak lo mah hi. Taktak ti ahcun when the British came here in Lawngtlai, most of them spoke out in Mizo language. Zei ruangah thlalai holh cun kan tuah piak la? An theih ko cu teh. Serkawn ah Aizawl ah Mar holh bantuk tho kha ka hin an rak holh. Tuahpiak kha kan hau lo hei ti ko usih. Tuahpiaknak lungthin kha Mirang ah khan a um kho lo rara. Taktak ti ahcun missionary hi pakhat men mawhpuh ding an um lo, kanmah te kan si ko. Cu ruang cun aho hmenh kha annih ho an hrut an fim ti zong kha ka bia fak mai thei. Ana a zei paoh siseh kan holh a si le nihin ni ṭang hin thiam ding, cawn ding. A rilru cak lo deuhmi a upa deuh hrang le bang cun a har tuk la, ana in kan duhmi cu nan tu nan fa kha kha Lai holh cawng neu zeiti si zongah kan nih chan ahcun a har he lei koih na har he ceng ce i ce ngai he a har tuk he ngakchia nih cawng u ti i encouragement kan tuah zungzal a ngai, stick a ngai. Ka fapa voi tam ka vuak ka ti nan hngal maw? Khakha a ngai. Stick lo in si kho lo hi. MS na kan resource person si la a holh kha Mar holh a tam tuk a si kho lo mi si a cawn a ngai. Amah zong a mak tuk mi cu a nu Sangau, a pa Sangau, Lai holh hmang mi an si ko cu. An veng ah Mar holh hmang mi zong an um thak lo cu. Lai holh hmang mi thingte si ko bu khan kha bantuk kha chuak kho tlat. Cu ruangah cun kanmah zong hi kan i fim ka na ngai. Lai holh in cu pei si cu kan inn ah cun a Sangau uan nungak le pangkhua ka umpi hna le ni chiat Lai holh hi correction hi ka tuah ringot ko se. Police sining le voi sawm ka tlaih hna hnga cu. Pangkhua hna, Sangau uan ramhlun veng hna kha an holh kha a dik a dik kho ti lo. Cucu ka von chim ahcun an hngalh sa dih si. I fim kan zong kan ngai, kanmah hi i fim kan a ngai cu kan i fim khur a ngai, kan thiam sa vek tho a si. Cu ruang cun aho hmenh mawh puh ding um lo hrimhrim, kanmah kan si ko. Tu kan position ṭang hin, from this very right position we have to turn to our language si. Vanram nan kai tikah khuathlan nan um la, Mar holh paoh kha Mar ho umnak ah zeihmanh kan i lo ṭung lo a kan buai ding ning kha mu buai thlak deuh. Cu ruangah cunin Pathian program a si timi hi a donghnak ka chim duh. Kan holh hna, kan culture hna, kan zei paoh kha kanmah i kan thiammi kan humhak hi kan promote ṭung lo ahcun Pathian program hi a hlawhcham. Thuthlung hlui hi biakam hlun i hlonh viar a hau la. Kai lawm. No, starting here, please. Ai, khori upa siama atang hin tan phot si o. Cun ka hin cun a hnu ah na kir te la o. Ka hal duhmi kha pakhat kha cu chim cang le hi ka i tep tapping chungchang kongkau ah khan kar timi le tlak cun hrum timi zong kha ka hngal cia lo le ma kha zeithla si hong ka chim fiang te sila ka duh le cun a paper a paper lo present tu kha MS kha sile page 7 number 7 ah khan saleable products ah khan a van rel ning ah khan ruang al a ti le khaka zawn kha rongal rua rua tang i hong mi rongal ti lam ding a sin ka hngalh le maka kha ka van chim ve duh si kai lawm. Pakhatnak ah vun chim ka duhmi cu Malsawm Tluanga hi kum 16 hrawng minung a si rua ka ti nain hi PhD research scholar hoi hna si i Pu Hre Kung nih cun a soi nain kei nih cun ka fak taktak khi ka lawm ka lawm vei ah Lai holh thiam tuk ka ti i hi bantuk hoi hna na vun ti khawhmi hi kan i lawm ngaingai. Academic paper a si bantukin atu nai i Laimi cu seldom rise before the sun a hei ti bantuk tete zong kha khoika cauk set ah a um khoika page khakha defend na tuah khawh ahcun academic paper a hmaan ko. Asinain hihi a rak i palh deuh rua ti kha a theitu nih an ṭial ve lai. Cun vei ah khan cite na timi hi nihin zong ah hin hnaring ah a um ko. Laimi nih cite an tuah ko. Cule cun superstition timi zawn te ah hin khi chim duhmi cu straight nih Hakha ah thongkha zakua kum 20 kum sarih ah hin MTH dissertation a ṭial. Thongkha zakua 30 kum thum ah hin PhD dissertation a ṭial i cu i a ṭial ning ah cun vei ah khi Laimi nih khi Laiphung mu enemies animism an rak biaknak ah hin vawlei cung i khi primitive religion kan ti lai maw kha pawl khuachia khuavang a rak biami hna nak in a sang deuh a ti i khuachia an biak nain thihnak nunnak ahcun khuazing nawl an ti a ti. Cucu nihin tiang a kan hmanmi cu kan nih mi a peng nih cun mi a peng holh in ka vun chim ahcun khuazing kan eh, khuazing kan to kan ti meitheu kan to ti capo an chim cu mu chim duhmi cu khuazing timi kha atu ahcun zopho hoi hna lei ah khan cun thla kan cam maw khuazing an ti ko khi mah idea te kha superstition sawsawh a si lo supernatural sawsawh zong a si lo mi khuazing idea te a rak um timi kha missionary vei ah straight i a dissertation ah kan hmuh khawh. Cun vei ah Lai holh Lai ca kan cawng duh e cawng duh lo e ti hi cu hi ka cu i sermannak a si lo nain hi ruangah hin cun a hnek in zei thil paoh hi ngaknu hel tein i helh kan hauh lio a si. Ngaknu hel tein i helh kan hauh lio hi a si. Nang na aw a pai e pai lo e a dik e dik lo e Kawl holh a tam tuk e Mar holh a tam tuk e ti kha cu kan sining te khan in khi hei cawng cio u si law i nehsawh lo ding tu kha a biapi. America an phak ka ah hin an fale Sunday school an chimh hna le Laica an chimh hna ah hin kan nih cu Laimi kan si tin the first sentence bak khi ai thok. Kha bantuk text tete zong khi hmai le nan run tuah te ko lai. Cun Australia lei i an veimi he pehtlai in tlawmpal te thavun pek ka duhmi cu thong hnih le kum kua si Hakha ka phak hnu a si i mah ti cu nan kan ti hi nan kan kua kho lai maw tiah CACC kha atu hin vai ah vunti si Dr. Hla Awng kha GS a tuan lio si zan it lo chun it lo khan an rak tuah upa deuh ca ta khi grade 10 ca ta ti tikah awai te khata vun ti ding kha um lo meeting kan tuah tikah kan khuaruah har i asinain ni kiu tial mi lai tuan bia kha la nun phung kha kan hei kuat ko hna. Kan ni Laimi catial cu nan thei bantukin specialize kan si lo tikah study guide caah khan a si lo mah duh paoh khin hei tial a si ko i khi cawn ding phun i tial mi zong kha si lo cu mah kha kha asinain ni kiu i lai holh a hmaan e hmaan lo e a dik he dik lo e ti pawl kha si lo khin tlam a tlinnak hnga caah tiah khan ti a si i an rak cawn i cucun tang hlei khat le hlei hnih ca kha nan kan tuah piak kho lai ma ti an ti. Kei hi education a phung men cu doctorate a hmu mi ka si. Tuah kho nai sai hlah Australia lei i an curriculum le syllabus ning in cun nan mah te tuah u tiah kan hei ti hna i anmah kha upat pek awk tlak lo CACC kha upat a vun pek in an vun kan hal hmasat cu atu a report ah khan a lang ko kha a si i cucu an hei tuah ve ko. Atu ah hin kan ni CACC ram chung Kawlram ah cun MA linguistics a kan awnpiaktu cu Bawi Tawng lawng a si. Ani hi double MA si i Kawlram cozah University in MA English le Thailand in MA Linguistics si. USA ah Kenneth Van Bik khi PhD Linguistic bak si. Asinain ani kha cu a lang hlat cun remote control cun i control awk tha lo cu. Cucaah hi zawn ah kan um lio caah hin kan kar hlan lai nak zong ah hin Lai Bible a chuak, Lai Dictionary a chuak a si ko nain Literature Society nih hi thengte hi siseh tiah proof tuah i cohlanmi thengti hmanh khi kan ngei kho rih lo. Cu a si caah hi ka zawn ah ka chim duhnak cu khat le khat i theihthiam in khi kan duhmi kawltung lei kan kalnak lam a panhnak a dawnkhantu ding kha cu hlawt awk a simi cu hlawt pah ko, hna cheh awk a simi cu i cheh pah ko i kan common goal a simi tu kha kawltung lei tu kha khi kan tlik khawhnak hnga lam tu kha kawl kan hau lai ti te kha tlawmpal vun chim duh ka duhmi si. Cun CACC zong hi Khrihfabu nih cheuhra cheukhat thawhlawm chungin za ah 2% an pekmi in dirhmi si. Tukum in cun 1% a ṭum lai. Chim duhmi cu kha bantuk kha cozah nih an kan ti piak lo cu, nannih cu democracy ram nan si tikah nan zalong tuk. Asinain kan za a lon tuk tikah hin a her lomi bu kha tam tuk a chuah ahcun, tahchunhnak ah khi ramleng nih, Kawlram nih maw, America nih maw, in pehtlai hna usih law, hi kong ah hin LAKBK maw kan pehtlai lai, LADC dah kan pehtlai lai tiah address ngei lo hawi hna in nan um sual a si ahcun kha kha i ralrin ding si te lai ti te kha tlawmpal chim ka duh. Moderator ka lawm. Tlangval MS Zathang, na paper a ṭha ngaingai tiah ka ruah. Le critically in descript na duh bantuk khi descriptive na ti ko na khan critical ngai tiah ka ruah. I ve lo, atu i Laimi cu nichuah hnu ah kan tho timi an tha thu tuk timi zawn kha cu phundang deuh si. A reference hi mah hi zawn te hi Mizo pawl nih an ṭial mi kha ka hmuh i voi khat ka rak rel bal. Cu ruang cun reference kha sawmte ṭial mi hin impact kha Hmar lei kan unau la um men la tiah ka ruah le amah nih khaka zawn cu chim khawh ko lai. Cun topic kongkau ah khan oka i Sangau lei ALL kan advisor nih biahalnak a van tuah caah khan ka dir la lo ka ti nain dir a hauhnak zong hi si. Lies, the lies kan tinak cu na ruah a thur men la. Bible i lies timi kha cu phundang diam a si. Fingrei i Lai miphun thawhkehnak ti kan rak ṭialmi keimah paper kha ṭha tein na rak rel si ahcun khaka i the lies timi kha cu phundang diam a sinak, chiandeih a sinak le Lais khua i a rak ummi minung chimnak an phun kha ka hun philh ta. Hebrew ṭhiamṭhiam cu an si le phun Hebrew tiah i Middle East i ummi an si kha ka chimnak a si kha a fiang ngai. Ka i the lies ti kan hman duhnak cu Lai miphun ah hin Bawm Laimi zong kan um, Pang Laimi zong kan um i Falam Laimi, Halkha Laimi zong kan um tikah khan kha hna pawl traditional economy kha zeitindah exploring a van tuah lai i kan dirhmun economic i kan dirhmun kan i fian hnu ah zeitindah hmailei ah kan economic dirhmun kha kan ṭhanchoter lai tiah kan ruahnak lungthin a um caah hi bantukin traditional economy of the Lais ti kha topic i kan hun tuah sernak hi si. Liamcia caan kan sining kan i fian lo ahcun hmailei caan kan kar hlan ding kha a har ngaingai. Cun Puduh kam paper ah khan tlapruknak ah khan International Chin Literature Society timi kha member pakua an si cang. Pakhatnak ah khan Chin Association for Christian Communication CACC Hakha a ti i tikhan hun rel thluam an rel thluahmah ko cang i a pakuanak ah khan Chin Christian Fellowship of Canada ti te kha chap ding a si hnga. A dihlak in organization pakua an si cang tinak si. Ka lawm. Hmaimi nan chim te rua la ka ti le ka chim kai tim lo nain an chim lo ruangah hi hi document i ummi ding a si ruangah tlawmpal van chim ka duh le pakhatnak ah cun an chim ciami van chim nolh ka duhmi cu Laimi nichuah hlan a tho lo i ṭialmi hi miphun dang i kan konglam an ṭialnak a si la ti hi a fiang ah ka ruah le cu ruangah cun mah kha dik lo pi an ṭialmi kha mah hi kan document nih hin a thah khawh nakhnga siamrem siselaw a hlan lio ah hin ti usilaw kanmah hna kan hngalh phak hmanh ah nu nih hin meicum ah fang an pho le mah cu cun rawl an chum pah le lo kal hlan ah meicum i fang pho khat hngat khat kha suk thlu ngei ngei hau le mah cu hnu ah ti than a hau le khuadei hlan ah mah kha vialte kha tuah man a hau. Rawl chum pa in fang an su le ti an than le a che cang ah cun pa nih rawl kha an rak bul tawn. Mah kha kha Laimi phung an chim cia bantukin zan ah sil an tlun hnu ah tikhan rian kip an ṭuan le la hna an kher le mah khat zing thawh hlan ah mi teima an si le rian a duh tukmi an si le khuadei hlan ah hi bantuk ṭuan tawnmi an si ti kha kan konglam an rak ṭialmi hi mahi paper nih hin thahter khawh si selaw a ṭha in ka ruah ruangah hihi advantage ah lak a ṭha ka ti ruang ka van chim nolh. Cun makha tangah khan ihbur ihbur leng timi kha ihbur silon bu ihbu ti ding sila bur ti kha cu a dik la lo. Cun kha thang rap kong ah khan kar timi hi Marholh si le Laiholh in thal thal an rak tuah le tlak si loin thlak an rak tuah le mah cu cun hrum timi hi Laiholh in neih ka hngal lo a mah cu cun mah hi ziak ai ṭialmi pi in ummi cu marthang hna zong um le sentet hna zong um le mah khakha mah hika hin ṭial chih lawlaw siselaw a ṭha in ka zumh le kar timi tu hi cu le tlak timi hi si loin hrum timi zong hi si loin thlak thal hei ti le khan i thlak selaw mah cun marthang hna sentet hna kha i ten i tun i te ziak chih selaw i ṭial chih selaw a ṭha hnga dah. Mah hihi a hlan i zei paoh ṭial rak um si selaw mah hihi document i kan hman ding a si ruangah le hi le hnu Lai caan zongah kan base ding khawh ding in mah hihi cu bantuk cun siamrem a herhmi tete kha i siamrem selaw ṭha hnga lo maw ti kha ka van chim ve si. Kai lawm. Pu Lian Ding Hmung paper a van chuahpitu Pu Hre Kung tiin ke chim ko la le a van rel ah khan a ngaih kha a chia pah in ka theih le kei zong ka lung a rak hno ve. Zeicah ti cun Australia i hi tluk hi Lai ca an cawnmi ka van theih tikah khan cu lawng si loin Hakha ah Reverend Arthur te nupa i Laimi ca rian an ṭuannak ka relmi kha ka lung ah hung lut bak i ka lung kha hno chinchin timi kha ka van chim duh. Cun 1921 ah khan Colonel Ban nih cun Chin khi ka Laitlang ah khan Laizo holh lawng hin ca hi cawn si selaw a ṭha ko lo maw zei tiah khan meeting a rak tuah piak hna le asinain Reverend Cope Hakha kan siangbawipa nih khan a si kho lo a ti. Mah cu ahcun a timi cu tihin kan cawnter hna la language of Kamhau in Tidim, Tidim ah Kamhau in a ti. Language of Lai in Hakha ti. Cu Lai in Hakha timi kha nan theih ka duh tukmi si. Ma cun Laizo in Falam a ti. Mu kha zing i kan chimmi kha ma kha hi ka hin tein kan theih kha a herh ka duh le cucu Reverend Cope nih khan khati khan a rak kan ti piak le cu ruangah cun Lai ti le Hakha ti kha pakhat in a kal mi a si ti kha ka van langhter ve le makhat zawn te khan cun kan unau Bangladesh le nih a van chim lengmang mi te kha zeicahdah Chin State chung i race ti i an nih kha ṭial a rak si ti lo timi ah khan tu zong hi mi ka cabu hi ka zohter le zeicah ti cun Lai tiah khan an nih cu an i tel cang. Bawm kha khumh ding kha rak si ti lo cu Chin State ah cun Bawm ti khan a um ti lo, Lai ti khan a um dih cang le cu ruangah cun mah hi Chin ethnic race are living in Chin State ti ah hin dialect kha 40 ka hin an a ṭial le Paul Thang Thai ex MP si le tu Van Ṭhio hlan ci MP simi kha si le ṭial le amalte 44 zong hi a rak um kho, 53 nan si ko e Kawl nih cun kan ti nain theih a har ngai. 53 cu hihi cu ṭhek a kan duh caah a si ko tiah khan ani ruahnak ahcun si. Kawl nih khan Laimi kha i ṭhen deuh hna seh ti an kan duh ruangah si ko tiah ka ruah tiah a ṭial i mah kha van in chim ta kha ka tu tuk le tu zo khan cun a donghnak ah cun ka van chim duhmi cu na hika Australia lei i kan van chim tikah khan CACC ah khan kan hong kai si lo maw? CACC kan hong kai tikah cun CACC kha a center kha an si cang si. Tu ahcun Laica kan cawn tik ding ahcun CACC kha a center an hong si caah khan Australia zong nih khan CACC kha an van zeitindah an ti. Cuti a si cun kannih Lawngtlai i LADC maw LEKBK zong nih khan CACC kha zeitindah a si lai ti kha kan i hal hna i pakhat i kan kal ahcun Lai in Hakha timi kha a karh cuahmah ding si cun pakhat te khan a kal ko la. Hika Reverend Kawk i ba nih a timi kha kan a si thiam lo. Laimi Lai holh Hakha hi a kal ding a si timi hi nihin ni hin kan kalpi khawh la dah ti kha ka ruah khan mah hi ka te kha van chim ta lo cu ti kha ka lung a um le ka van chim ta si kai lo. Kan pupa nih hika ṭhumi nih khan a chim i holh ah hin a ṭha bikmi a sunglawi bikmi tin kei nih cun ka hei chim ko la le best language a timi kha a sunglawi deuh ah khan Halkha holh kha kan hman lai i cun a pin le khan in kan duh paoh kha kan hman ve ding sin ka hngal le Marlei zong nih khin in a ngaih nuam ding a lungkuai ngai mi ngaih nuam ngai biachim khi an i zuam. Cathiam an chim ah kha mi lung a khoih ngai a lung mi duh ngai ban ding i bia a chim khomi khi lehkha thiam an ti, cathiam an ti. Cu bantuk cun in kan u le nau Bawm lei holh zong kha a lungkuai ngai, an lu an duh ngai i duh ngai i kan chim khawh mi duh ngai ding i bia kan chim khawhnak ding a si ahcun kan hman a ṭha la ti kha ka lungthin ah um le cun hrum hei ti zong kha a herhnak um la mar kan pek ahcun in an lawm ngai la ma kha kha hrum ti kha mar holh ah kan chia cun an i lawm ngai la. Lai ca zongah i lak ve ding sin ka hngalh. Holh hi an ngan chuh lengmang cu an holh upa paoh hi kan holh a si cu aw. Chuh lengmang an kan timh. A zei holh zahau holh zong siseh khuafo holh zong siseh veng ve si lo i hum ve tlat si lo kanmah holh si nan holh si lo kan ti kha ṭha la ka ti le nih cun in mah cu bang in kanmah Lai holh nih kha phun tampi um ve le kan ven ve tlat kan holh si mai hi kan ti. Hmanhsehlaw biatak te bia kan chim i ca kan ṭial cun kan chim bantuk khan Halkha holh ah kha kan hman a ṭha la le Halkha holh zong ah hin ṭha lomi um dah kaw na zang ti hmang hi an tam tuk, na nu chu ti zong an tam tuk, Ah lamkal pa i zeimaw holh ṭha lo Halkha holh kha tam tuk le a ṭha lomi kha cu kan chia ve deuh la a ṭha deuhmi kha kan hman la ti kha ka lungthin a um le hei chim ve hrimhrim kha ka duh caah dir si ka lawm. Riat le pakua le sawm riat riat lo ka thlawh pa i molh molh tam tam i zei chawnh hmanh thei lo khuapi khua ka ruahmi kha tuṭum seminar le zahan nai Halkha i an kai ALL an kai kha ka ruah ah hin in ka lawm ngai le cuka lei za sele chim ning law ai chim tak ah nithum kar khat hmanh an ka chim thun ka ring lo le Pidei America tang na hong le nek ro nu a larnak van chim cu a poimawhnak cu tlar khat hmanh ka tling mang lo. Mah cu a sermon le darkar khat deuh thaw a sermon le mah cu ka ngaih tu ahcun amah cu Bible doctor a si le ka umdan vialte le ka thil hmuh le ton le Pathian a ka hruainak hi kan ram le kan miphun phun kal dan ding le Bible ca hi ah cathiam sining la mah bantukin ṭial kho sining law ka ti la nihin ni an ca ka ṭial kho rih lo le ṭial kho sining le zei khi va si hnga u ti khi ka ruat le ma ka za bak rih seh. Atu ka chim duhmi cu Israel mi kha Egypt salan tan lio ah khan Pathian nih an pu Abraham sin i chiatserh te i a kamhmi ram an chuahtak lio ah khan Pathian a van ṭhangh hna tikah maw Pathian an tinak kha Baibal ca ah ka hmu lo. Asinain an van i hngalhchuah tik i an van i ṭhangh tik i an chim hmasatmi cu Jerusalem nang kan philh ahcun Nang kan hngalh lo le na konglam hi ka chim lo ahcun ka orhlei kut hi car selaw ka lei hi ka dang ah bet ko seh ti. Mah cu Pathian aa lawm em em ko. Mah cu ka chim duhnak cu kan biakmi Pathian chang ah hin kan ram le kan miphun an kan auh an kan auh le zei hrang thlan kan auh ti cu ka chim rih dah lo. Ah, mi nih mirhu dan ka ngaih la tiin kum tam ki iap le ma cu zong ki iap rih la. An kan auh le an kan auhnak lam hi kan i ṭhang i kan i hngalh i kan zulh khawhnak hnga ding cun Pathian nih amah kan biak kan chawnh i a rian kan ṭuan changtu ciah ahhin kan ei le kan din he kan tuntuk khuasak he aa tluk hin kan ram le kan miphun hi ruat kho sela cucu Pathian nih hin atu lio ahcun a duh cem sin ka hngalh. Zeiti ding in thlan kan auh ṭhenkhat nih cun a thawngṭha bia chim ding kan an kan ti thlorh hoi ko la. A ding ko e lam khat ahcun asinain a thawngṭha bia chim kho ding in nin ni ah hin zeiti thlu umter kan duh. Pidei zilannak ahcun Chin miphun na hngal bal maw a ka ti le ka hngal lo khuazei kaan um zong ka hngal lo ka ti le ma cu lio ahcun Chin miphun cu ah Mar holh kan van hlan ta le opbe saltan kan ti ko la cu mah cu i dirhmun i dirmi cun ka hngalh hna le tuah ding nei ṭung tuah kho lo chim ding nei ṭung chim kho lo mi opbenak tangah um hin ka hngalh hna le ti cu tuah ding kan neihmi le chim ding kan neihmi le ṭuan ding kan neihmi cu kan tuah khawh i kan chim khawh i kan ṭuan khawhnak ding ahcun zalen zalon free kan hau si ti fiang. Mah cu sentence te rumro cu darkar khat deuh thaw chin. Cucu si le cucaah cun ka chim basa bantuk khan Pathian nih an kan auhnak lei hoih i kan kal khawhnak hnga ding in le kan ṭuan ding le kan chim ding le kan tuah ding kan tuah khawhnak hnga ding hin Pathian nawl ngai in kar kan hlan i rian kan ṭuan tak tak hi a hau ko cang ti kha ka biadonghnak ah ka van chim duh ta si ka lawm ngai. Pu Lian Ding Hmung paper kha Ka thiam tawk in tikhan ka van ti ve le thil dang hna kan chim pah le holh kongkau ah hin chim ding tampi um lo. Australia cu kan lawmhpi hna. An lungthin kha kan i cawn duh ahcun i cawn ding a si ko ti kha va si selaw. Mizoram Laimi bik hi cu ahohmanh holh kongkau hin authority a um lo. District Council zong a tlak lo. Art and Culture Department kha van tiu silaw officer a ṭha ngai ko mi khalei pang i a ṭha ngai mi kha political thil ah transfer nan tong a ṭhalo mi hnan chia hoi ti khan posting and transfer tlawng kha si le rian biatak te an ṭuan kho lo. The right person kha an um fuh kho lo che a tam tuk district council ah cun. Cun mah hi kanmah bu LEKBK assembly hi a paper ṭial ahcun a ṭha ko. A practical ah hin a ṭuan tlawm tuk rih. Bawipa thlacamnak lawng kan thiam. A taktak ti ahcun kar a hlang lo. Cun Association for Lai Language timi zong he mi tlawmte kan dirhka pathum pali lawng kan si. Cu zong cu voluntary in mi kan sawm. Tuah kan dirhka kan member zong ai tel huam lomi an tam tuk cang. Kha Pu Zir Lian Tluang hna kha a tiri kan hotu pa si. Amah belte active cuang lo. Tikhan kha tikhan kan um cu Lawngtlai kan um dan cu a har tuk le India ram ah authority taktak um khawh a si lo. CACC kan authority cem cu nan si le ana in India ram Laimi kongkau le umkal dan ding le catial kongkau zong tlawmpal te hi cu nan hei kan ten ve deuh le cheubo a tul zong cheubo ve deuh pah khi nan huat thul ahcun Burma style deuh lawng i kal ding zong kha si lo le hi ka authority kha um lo hmenh selaw kha bantuk lei minung kha i thiah thiam hna kha ngai ve thotho ko cu kan um dan hi zaangfak kan si anain Pathian nih an kan siang lo tlau taktak cu ti kha a si ko le cun Laiholh cawn ah hin a cawng ding kan si ahcun zei holh aho te khua holh kha thla mi zei holh kha thla kan cawn la khuazei hi thla catialnak ah exam tuahnak ah hin an hman timi hi kan kawl ding si. Khua holh ka soi lo kei nih cun khilai a rang khi tu sakor nge an ti zongah a poi lo. Bete in bete ka chum le ci te phi ka phi an ti zongah a poi lo. Ri ka hmuh le ka ri an ti zongah a poi lo. A hmangmi an si ah khan cun ana in a thiam dingmi nih hin Lawngtlai hrawng le midang a cawng dingmi nih hin a zei thla a ṭha deuh a zei khi thla catialnak ah an hman timi kha thim thiam a herh. Cucu a thiam sa kha cu ti ngaihnak um ti lo mah bantuk mah variation dangdang kha a cawng ka ding mi nih khan kan lung kha kan fian a herh timi kha si le cun holh cawnnak ah hin thiam kan i chanh mi hi dik lo thiam kan i phawt tawn hi a muang tuk kan cawn dan a muang tuk. YLA nih Central YLA nih kan i pumhnak ah hlasak ding kan nei lo marhla rumro kan sak kan zotlang ram nuam hi chor pial ru timi kan sak lehkhabu hong ka tuah piak an ti le ka tuah piak hna 2002 ah ka tuah piak hna hla 59 ka chiah pakhat hmanh khi an sa kho rih lo rara a mak ning cu a YLA hla bik anmah YLA hla puhulh phuahmi zong an sa thiam cuang lo an cawng cuang lo cu hong ka tuah piak an ti chunzan zom ka tuahmi zong kha an cawng duh lo hrim hrim a mak ning cucu kan kal ni khua ahcun a ban an ban cu sau pipi in an thlir a agenda tuah ding lai holh uar ding lai holh cawn kum ti ban cu an thlir ko a practical khan an cawng lo te Pu Sawm nih khan lungfim a ka chimh a thinhar buin bia a chim cathiam um dan a si lo ti deuh khan a ka chimh kai lawm anain ka thin hi a har lo kho lo ka cu ti na a thinhar pah mi zong hi kan um ngai ko meithal kan lak zong hi a za deng ma aw ka ti hial kan um dan hi a dik lo tuk cu kanmah nih khan a si lo e Lai holh cawn zong ngai lo ti hin kal ko hna usih ti ahcun biadang Lai holh cawn ding kan catial paoh kan biachim paoh Lai holh Lai holh ti ṭung a timi nih kan cawn duh ṭung lo a lem in a lem in drama kanmah nih acting kan tuah ti tluk khin ka ruah le A donghnak ah cun hihi rak ruat ve u. Bru timi hi anmah nih cun riang ti hna in an i au le khoika an um paoh ah an holh an philh lo. Meh an i uang ve, an i ti kho ve, an i uah zeitin kan ti la they are very proud of this. A mak tuk Bru cu hi hika lei ah khuathlang lei an um le economically backward an si. Cacawnnak lei zongah backward, thenhhlimhnak lei zongah backward, zei paoh hi backward mi khi an si. An nain khoika an um paoh ah an holh hi an thiam, an philh lo hrimhrim. Bru ho hi rak cawng ve hna ma cu hna ho hmenh i an ti lo ahcun kan nih kha a thiam i canh phe pastor zong nih thiam i canh NGO hruaitu zong nih thiam i canh a sau tuk cang kan holh lo nak ti missionary zong mah puh ding si lo nihin ni ṭang homework kan i pek ngai mah cu kan duh lo ahcun Laimi cu kan tlau ko la economic development ti hna thil dangdang hi cu khuavel a ṭhan rual i ṭhangmi si holh cu kan thiam ṭung lo in khuavel ṭhang zel ṭung lo zeitin tla kan um la ma cu cu tuak ko timi kha si le ka bia rak fak deuh si zongah aho hmet mimal cun kan zuam cuang hna lo dah kai lawm. Caan donghnak ding lei kan phan la le nihin ni cu a lawm um taktak. Kei zong a che chan ah ngaihchia, che chan ah lungai lawm, che chan ah phurnak tampi ka ngei le e kan chimmi kan chimmi ah khan hika i minung rereng hi room khat ah hin a then rak protest pawl an um, a then solutionist an um, cun a then cu macu hmet ni a si rih lomi a tangmi khan um chih si. Maka kan dawng te kan kalpi nak ding ah khan cun kan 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 dawng te khan kan um ṭi kha a ngai. Cu ah cun bia le hla ah siseh, holh ah siseh, chaklei kan u le nau cu kan in upat tuk hna. Zei ruangah thla tu ah hin khuachak le khuathlang kan ti ti cun a tam zawn cu US kal cak bak hi si ko cu zan ti ti ka pu nih chim le maka an hmai hmai chan ah hin i chimh hnawh hi a ngaihnak si. Harnak tampi kan u le nau nih an rak tong le cu ruangah cun ram zamtak a hau. Mah bete cu a zamtak mi kha anmah chan ah a sia maw an fale chan ah cun ca school ṭha ṭha an van chuak tikah cun sum le pai zongah economic zongah infrastructure ah an van kai tikah cun aho paoh nih hin hawi ṭha neih cu kan duh cio. Mah bete cu mah kha a lam a si ahcun a poi cuang lo. Natein cawnnak zongah literature zongah dawtnak zongah kan nan nih cu u deuh nan si. Mu kan origin kan chuahnak cu Laitlang a si. Laitlang na bang kan bawmh la kan nih nih hi a thlang deuh mi Bawm Bangladesh ah tu kan mah kan pathum kan i zoh tikah cun democracy zongah siseh, governance zongah siseh, infrastructure zongah siseh, Bangladesh timi cu kan nih ai cun nihin ni paper kan cawnmi zongah kan situation kha kan van analyze ahcun kan i hmu ko la. Makha tang khan thaizing ah cun zeitin thla ma hi ka tang hin a next step kan kal la timi kha kan ceih ṭhan hna la. A lawm um la, lam a lo um la, Bawipa nih caan caan a za a ti cang. A hlan ah khan cun Halkha ṭang i Lawngtlai ni khat phak kha ngaihnak um lo. Sialam kha ni khat kan phan. Bangladesh le bang cu kal ngaihnak um lo rereng a ṭihnung tuk. Nihin ni ah cun ni khat ah kan phan cang. A caan a za ti ve cang. Bawipa ruangah a si. Bawipa thangṭhat in um ko seh. Nihin ni kan caan a kan dongh piaktu dingin kan chairman kan sawm ṭhan la. No man is perfect. Vawlei cungah minung ahohmanh kan tlam a tling lo ti hi kan conclusion i ka chim duhmi a si. Cucaah cun minung hi tlamtling minung si usih law nihin ni kan ṭhut hmanh hi hau lai lo. Cucaah cun Pathian nih a kan hruai le tlamtling lo le tlamtling lo kha kan i tong le zeitindah kan lung i ummi a tlam a tlin khawhnak hnga tiah nihin ni tiang hi kan phan ti kha kan lung ah ruat tawn usila la ṭha ngai la ka ti i tribes of the west who soar but never roam but true to the kindreds aho ṭialmi dah si Wordsworth the greatest poets Wordsworth nih khati khan a rak ṭial le miphun a fimmi cu Anmah phun hawi hi an philh bal lo. True Skylark ti a rak ṭial lio ah khan Skylark cu zeitindah kan ti kan Laimi nih thlizil va thlizil a bu tuah ning kan kan theih dih ko. A fale ca rawl a kawl i khi ai hler i vulei ah a va tla i amah bu zawn ah khan ai hlok i a philh bal lo, a nganh bal lo. Cucaah cun nihin ni ah hin Wordsworth caṭialmi hi kan lungthin ah um si law cun Breathe there the man with soul so that this is my own native country. Mah le phun hawi ka chuahnak ram a si a ti kho lomi mi vakvai cu a thlarau tiang in a thi a ti. Cucaah cun nihin ni a rami vialte hi kan Lai miphun a dawhriatu, kan Lai miphun a lo sual lai ti i lungthin a ngeimi pawl hika hin kan ra i khuapho holh in ka holh lai maw? Khuapho holh ka thiam, Laizo holh ka thiam ti dim holh belte cu ka thiam lo. Chin Hills i kan holh pi deuhdeuh cu keimah holh bantukin ka hman khawh dih. Pathian nih talent a ka pek i asinain ka biahmaiṭhi khan zeidah ka chim? Hakha holh le khualhronak, Thlantlang holh le mizaw zohnak ti a si. Hakha kan biakhiahnak kha ka duh tuk le Hakha Thlantlang holh hi oral ahcun Chin mi vialte nih si ko seh kan ti. Literature belte cu final kan tuah kho rih lo le kha zong kha kan lung nih philh hlah selaw ṭha hnga ti kha chaklei Laitlang kan leaders pawl sinah khan ka chim duhmi a si. Pathian sinah kan caan donghnak thla ka cam tuah lai. Nihin ni ah tlamtling tein nangmah nih na kan hruai i hi vulei kan nau le kan rian ṭuan hawipi le hna he lungthin ai hmu te i tu tiang in a kan hruainak ah kan Laimi caah thluachuahnak na dawthriatnak a tak i theipar a chuah khawhnak hnga kan Bawi Jesuh Khrih min in kan in hal bak kan Pa Pathian. Amen.